Erteń toy degennen baslap mal soyıwǵa keler qassap, qońsı-qoba jumısın taslap jıynaladı toyxanada, aw. Jası kishi, ullısı da bir-birine sıylasıqta házilleser arasında qaraqalpaq toylarında, aw. Basqa jerden miyman kelse, qonaq jaylarına kirse, hayran qaladı bizlerge, úrp-ádetlerimizge. Zaǵara nan, bawırsaqlar, palaw hám de aqsawlaqlar turar dasturxanlarında qaraqalpaq toylarında, aw. Toyında. Toylar ókpesiz ótpeydi, birewlerge xabar jetpeydi, sonda da doslıq ketpeydi qaraqalpaq toylarında, aw. Saw bolsın ata-analar, xalqı ushın biy aǵalar, olar úlgi biz jaslarǵa qaraqalpaq toylarında, aw. Basqa jerden miyman kelse, qonaq jaylarına kirse, hayran qaladı bizlerge, úrp-ádetlerimizge. Zaǵara nan, bawırsaqlar, palaw hám de aqsawlaqlar turar dasturxanlarında qaraqalpaq toylarında, aw. Toyında. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Hámme juwırıp shawıp, miymannıń kewlin tawıp, aǵayin júr, qońsılar júr, birgelikte toy sawıp. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. Jeńgelerim shap-shaqqan, sáwbet, kewillerge jol tapqan. Qonaq kútip toy sáwbet, kewillerge jol tapqan. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Dayısınıń toyında jiyenler el bolajaq, baqsınıń bas namasın jiyenlerim alajaq, baqsınıń bas namasın jiyenlerim alajaq. Hey! At qosıptı aylawǵa, tulparına gápim joq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Bota tatıw gúlleler, bas palwanǵa talaban. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Hey! Quda degen mıń jıllıq qap basında sanalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Ǵáziynesi Qudaydıń bolsa, elde toy bolsın. Tilegimiz, ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Tilegimiz, ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Hey! Keliń qáne, hámmemiz toydı toyday toylayıq. Shoq jigitler, yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shoq jigitler, yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Toy bul eldiń ǵáziynesi, onı berer bendesi. Toyǵa kelgenlerdiń bárshesi, qutlı bolsın toylarıńız. Assalawma áleykum, jáne bir márte assalawma áleykum, mustaqıl Ózbekstanımnıń, quyashlı Qaraqalpaǵımnıń záberdes xalqı. Búgin mine elimiz tınısh, xalqımız abadan ómir súrip atırǵan, xalqımız toylardı toylarǵa, bayramdı bayramǵa ulastırıp atırǵan, diyqanlarımız hasılların Allanıń ashıq aspanı astında jıynap atqan usınday bir dáwirde altın shańaraq teberik bosaǵa, meniń jası úlkenlerim, marhum Baxtiyar aǵam, teberik anam, Muhabbat anamnıń shańaraǵında bosaǵasında ullı bayram, ullı toy, aǵayin-tuwısqanlar. Biziń Muhabbat anamnıń súyikli aqlıǵı Muhammed Áliy 1 jasqa tolıp atır, aǵayin-tuwısqanlar. Biziń Baxtiyar aǵam menen Muhabbat anamnıń shańaraǵındaǵı toylar oń bolsın. Biziń mına Muhammed Áliy keleshekte úlken bir perzent bolsın. Toylar toylarǵa ulassın. Bizlerdiń hám úyimizde usınday toylar bolsın degenler bir qol shapalaqtı qaǵıń. Endi mınanday qılamız, aǵayin-tuwısqanlar? Men sizlerden jasıratın hesh zatım joq. Sizlerden jasıratın hesh zatım joq. Qudaylıǵı, jańa mına jerge kelip, Erbol menen hám sóylestim. Erbol, dedim, mamanıń minezi qanday? Áytewir, dım urısqaq emes pe, ne emes pe, qatnasıwǵa bola ma dedim. Minezi qanday dedim, minezi чёткий dedi. Meniń mamamday mama joq dedi ǵo. Raxmet dedim. Onda dedim, mınanday qılayıqshı dedim. Búgin Muxammed Áliydiń 1 jasqa tolıp atır. Mına toyǵa kelgen miymanlar, sizler bir поддержканы berip tursańız, qol shapalaqtı urıp tursańız, biziń Muhabbat anam óziniń súyikli aqlıǵı Muxammed Áliydi ortaǵa alıp shıqsa. Qalay qaraysız? Maqul ma? Поддержка bar ma? Kettik, qáne. Muxammed Áliy óziniń babushkası Muhabbat anam menen, marhamat. Shapalaq! Shapalaq! Ne dep aqıl aytayın, ulım, saǵan? Jetpey otır aqılım búgin soǵan. Adallıqtıń qulaqta aq jalawın, sol ushın de berilgen ǵumır saǵan. Sen súrinip ketkende tik turaman, shır-pır bolıp shırıldap shıqtı janım. Dos tańdamay bárimen sıylasa ber, biraq jawdıń tańlawı mıqtıraǵın. Janım balam, tas laqtırma táǵdirǵa, jarqırap júr. Shapalaq! Kóńilimdi qaldırma, tór seniki, tómendewge haqıń joq. El turǵanda artıńda, men turǵanda aldıńda. Raxmet, raxmet. Bir qol shapalaq urıńshı, jiboy. Raxmet. Janım deydi, túrińnen seń, túpay, túpay, janım-aw. Apasınıń dál ózi bolıp qaptı ǵoy, janım-aw, usamasań tuwma degen, ya, janım deydi, túrińnen seń, túpay, túpay, qaslarına dem soqqanın aytsań-ǵo, janım-aw, aman bolsın, bárekella. Áne, atası menen apası ápergen mashında mineyip shıqtı biziń Quwanısh aǵa men Gúlistan anamnıń nesi emes pe jańaǵı? Bilip otırman. Endi meniń sonday bir minezim bar, aǵayin-tuwısqanlar. Birew bir zat alıp kelse, bilgim keledi. Kim ne ákeldi, ne qılıp atır, qayaqtan aldı, qattı sonday bir minezim bar. Endi oǵan minez ǵoy, endi qapa bolmaysız, aǵayin-tuwısqanlar. Endi biziń Muxammed Áliydi babushkası alıp keldi. Endi búgingi toydı, usı Baxtiyar aǵa menen biziń Muhabbat anamnıń shańaraǵındaǵı toydı bir jaqsı tilekler menen, niyetler menen baslap beriw ushın men ortaǵa bir qatar meniń jası úlkenlerim, Omar aǵamız kelsinler, biziń Qaljan anam kelsinler, Orazgúl anam kelsinler, Salamat hám de Jayna xanımlar kelsinler. Qala berdi, usı jerde toyımızdıń ullı miymanları, shańaraǵımızdıń quda-qudaǵayları, Quwanısh quda aǵamız benen Gúlistan qudaǵay anamdı bir jaqsı tilekler bildiriw ushın. Dilbar anam bar, biziń murındıq anası. Usı insanlar berman qarap kelińler, bir jaqsı tilek niyetlerińizdi sizlerden qabıl alamız. Marhamat. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanǵa halım meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda halım meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Raxmet. Ulziyra apam kelsin. Ulziyra apam qayaqta? Keliń. O, biziń jası úlkenlerim. Áne, áne. Keliń. Murındıq maması kelsin, biziń Ulziyra apam kelsin berman qarap. Raxmet. Oy, apamdı qozǵay berdiń, sol stulchik soyaqqa aparıń da. Áne, boldı ma, удобно ma, apa? Ey, boldı, boldı, raxmet, bereket tapsın. Aman bolıńlar. Al, bir qatar biziń Quwanısh aǵam keldi ǵo, Quwanısh aǵam, ya? Quwanısh quda aǵam. Quwanısh aǵa, keliń. Gúlziyra apa, keliń berman. Gúlistan apam qayda? Áne, áne, raxmet. Óybey. Atası aldı. Balaǵa talas bolayın dep tur-aw. Gúl alajaq, sawsha salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Raxmet, aman bolsınlar, salamatlıǵın tilep qalamız. Al, aǵayin-tuwısqanlar, usı jerde meniń záberdes, sop-sulıw úsh anam otırıptı. Usı úsh anama bir óz aldına bir qol shapalaq urıńshı, aǵayin-tuwısqanlar, ya. Raxmet, aman bolıń, baxtımızǵa usı jas úlkenlerimiz, analarım, atalarım aman bolsın. Shayır aytadı ǵoy, jaralǵansań meni jaratıw ushın, dúnyaǵa tirishilik taratıw ushın. Men dep uyqı kórmey tań atıw ushın, dúnyaǵa kelgenseń óziń, anajan. Dúzde júrsem oylap bala-shaǵamdı, bazarlıqtan umıtarman anamdı. Basqalar keshirmes meniń gúnamdı, tek sen keshirerseń óziń, anajan. Mákke, Mádinaǵa barıp neteyin, úyimniń tórinde otır ǵo Kaabam, tájim etip mańlayıma súrteyin, sen basqan topıraqtı, mehriyban anam, degen qosıqtı. Teberik analarımız baxtımızǵa aman bolıń, qara jerdi qayra-qayra basıp, usılardıń tek jaqsı kúninde, jaqsı niyetinde tórt kóz túwel gezlesiw bárshemizge nesiyp ete bersin, aǵayin-tuwısqanlar. Al, endi men-ám sizlerdiń bir perzentińizben. Sizler menen oylasa bereyinshi, apalarım, awa. Sonıń ushın tilek náwbetti mına úsh apamnan baslayıq pa, ya bılay qarap óteyik pe, qáyteyik? Maǵan tek qasıńızdı qaǵıp jiberseńiz, dárriw túsine qoyaman, al, sonday bir túsimpaz adamman. Qáyteyik, ne qılayıq, ne baslayıq? A? Oybey, usınday strelka kerek bolıp turıp edi maǵan. Apa, raxmet, biziń apamnıń ponyatkasına er adam baslasın dedi, biziń apam ayttı. Usı jerde mine biziń jas úlkenim turıptı. Sonıń ushın usı er adam jas úlken usı baslasın dedi aqsaqal. Onda usı shańaraqqa, balalarǵa, qızlarǵa bir jaqsı ózińizdiń toy tileklerińizdi qabıl alamız. Húrmetli xalayıq, biziń shawlıǵımız Muxammedáliniń bir jasqa shıqqan toyı menen qutlıqlaymın. Sol ámine bizler qusap aqlıqqa, shawlıqlarǵa jetkere bersin. Awa, endi qalǵan jaǵında amanlıq bolıp, usı úlken balamız úlken azamat bolıp, óz qatarınıń aldı bolıp, mına Muhabbat kelinimiz de mine ósip netip atır. Awa. Aldımızda barlıǵı aman bolsın balalarımızdıń. Awa. Amanshılıq bolsın. Raxmet. Aqsaqal, aytqan tilekler, niyetler bárshe-bárshesi Alla dárgayında qabıl bolsın. Endi men bılay qarap, haw, shapan ba? Gittay shıdap tursańız, házir soǵan waqıttı beremiz, yaqshı ma? Házir qurı bılay-bılay bolıp ketedi da, gittay shıdap turıń, ózim aytaman. Ana maqtanıp, mardıyıp aytaman ózim. Biziń aqsaqalım jas úlkenim bir jaqsı tilekler menen baslap berdi. Endi biziń mına apamlarǵa qarap ótip kete beretin shıǵarmız, ya? Odan burın bir aytatınıń joq shıǵar ar jerde. Al, apalarım, bir jaqsı tileklerdi, niyetlerdi ózlerińizden qabıl alsaq, kimnen baslaymız? Ortadaǵı apam ba? Marhamat, apa. Otırıp ayta bereyin. Otırıp ayta beriń, otırıp. Al, yaqshı, qudalar, qudaǵaylar, aǵayinler, tuwısqanlar, Qudayım, mine, qızımnıń toyı toylarǵa ulassın, balası, Qudayım, baxıtlı bolıp, náhán jigit bolsın, keynine erip kete bersin, kelinim-ám qosılǵan menen qosa qarǵay, Qudayım, uzaq jas, uzaq ómir bergey, awızbirshiligin bergey, densawlıǵın bergey, qatarınıń aldı bolǵay. Qudayım, mına Baxtiyardıń kórmegen qızıqların mına qızım ózi kórgey, Qudayım, ónip-ósip, Qudayım, deni saw bolıp, aldında náhán kempir bolıp, shawlıq, quwlıq kórip júre bergey, Qudayım, ómir jas uzaq, toylar toylasqay, mına jaslarımızdan bizlerdiń jollarımızda aqlıq kórgey, shawlıq kórgey, Qudayım, qosılǵan menen qosa qarıp, mártebesi bálent bolıp, usıytip toylap, densawlıq, waqtı xoshlıq penen júre bergey, Qudayım, amanshılıq bolǵay, balam, bolǵan. Qızıl órik, qızıl órik, súyip qaldım. Raxmet, óybey, apa, raxmet, ay, bereket tabıń. Áne, usıytip aytıw kerek tilek degendi. Aytqan tilekler qabıl bolsın, Alla dárgayında, Quda qálese. Aman bolıń, saw bolıń. Bir Alla taaladan soraytuǵınım, Quda qálese. Biziń mına házir, biziń Muxammed Áliydiń bir jasqa shıqqan toyında otırmız ǵoy, Quda qálese. Biziń Muxammed Áliy úylengen toyında da. Yaqshı ma, mine, xalıqtıń kózinshe wáde berip atpan al. Hesh kim hesh jaqqa ketip qalmay, biziń Muxammed Áliydiń úylengen toyında da tórt kóz túwel toyın toylaw nesip etsin, aǵayin-tuwısqanlar. Xalıqtıń kózinshe Orazgúl apa men wádeni berdim, erteń masqaram shıǵıp otırmasın, yaqshı ma? Sonıń ushın Quda qálese, Alla taalam sol kúnlerge jetkizsin. Biziń apamlardıń tilegi qabıl bolsın degenler bir qol shapalaqtı qaǵıńshı, aǵayinler. Raxmet. Shapalaq urǵanlar qattıǵa bayıp ketkeysiz de, ilayım. Aha. Shapalaq urǵanlardıń kreditin húkimet tólep jawıp taslaǵay da, ilayım. Shapalaq urǵanlar Nókisten tórt, Tashkennen eki, Moskvadan bir komnatalı naq pulıńızǵa jayaǵaysız da, ilayım. Óybey, sonıń ózinde bir baylar otır ǵoy, ar jaqta ne shapalaq urmaydı. Qoyshı, tandır shıǵır, usınıń gápi ne boladı dep otqan shıǵar. Men aytayın, basqa aytsın, perishte áwmiyin dese, demde emes pe, apa, Quda qálese. Alla taalanıń ǵáziynesinde hámme nárse bar, beremen dese, demde al. Biziń Orazgúl apam bir jaqsı tilekler, niyetler ayttı, endigi tilek náwbetti biziń usı apama qarap óte bereyik pe? Marhamat, apa. Húrmetli aǵayinler, tuwısqanlar, bárińiz biziń shawlıqtıń mına bir jasqa shıqqan yubiley toyına Qudayım jıynalıp qalǵansıńlar. Qudayım usı balamnıń jasına jas qosılsın. Ata-anasınıń aldında aman bolǵay Qudayım usı. Mına meniń tiye bersin, Baxtiyar balam bir awnap túsip atqan shıǵar. O dúnyasın bersin Alla taala. Qalǵan ráhátlarınıń, qızıǵınıń bárin muhabbat perzentlerinen kóre bersin Qudayım. Aldımda aman júrsin bári. Ne ráhát kórse, ne qızıq kórse Qudayım, muhabbattan Qudayım sol bılay qaray ketpegey, Alla janım. Usı perzentleriniń bári aman bolǵay. Qudayım usı bular da Quday qálese shawlıq súyip, aqlıqların súydi ǵoy, endi Quday qálese shawlıqların súygey Alla taala. Barlıǵı da aman bolǵay, aqlıqlarım da, shawlıqlarım da aman bolǵay. Alla taala usı kúnge jetkergenge Alla taala mıń qátle shúkir. Endi ol ne qıl deymiz endi, bári de jaqsı bolıp atır, bári de jaqsı. Alla taala sol óziniń nesi menen, jolı menen kete bergey bári. Endigi jaǵında hesh amanshılıq bolıp, jamanshılıq bolmaǵay, Alla taala. Qudayım usı perzentlerimniń ráhátin kóriw násip etip, mına quda-qudaǵaylarımız da búgin kelip, mine, bir jasqa shıqqanına kelip atır. Qudayım bulardı da, Qudayım usınday jaqsı kúnlerge jetkerip, Quda qálese, hámiyshe toyda otırǵay Qudayım. Raxmet, anajan, aytqan tilekler, niyetler bárshe-bárshesi qabıl bolsın. Alla taalam bárimizge uzaq ómir bersin, Quda qálese. 100-ge shıqqan toylarıńızda da toylaw nesip etsin. 110-ǵa shıǵıń, Quda qálese. Meniń qaltamnan shıǵıp atqan joq ǵoy, 120-ǵa shıǵıń, Quda qálese. Adamlar aytsın, astawpırlla, mına tuqımdı Quday umıtıp ketpedi me, ele jasap atır ǵoy dep aytsın. Ósek qılsın sonda, Alla taalam sol kúnlerge jetkizsin. Endi, Muhabbat ana, mına kelgen miymanlar sizdi sınap kelip otqan joq. Sizdi sıylap kelip otır. Siz táwir bolǵannan keyin, aq kókirek bolǵannan keyin, mine, sizlerdiń húrmetińizge kelip otır. Endi men usı miymanlarıńızdı bir sınap kórejaqpan, aǵayin-tuwısqanlar. Bir tilek aytaman, aǵayin-tuwısqanlar. Qosılatuǵınlar, tek qosılatınlar shaq ettirip bir shapalaq ursańız boldı. Biziń Muhammed Aliydiń toyı oń bolsın. Bir márte, he, biziń Muhammed Aliydiń toyı oń bolsın. Mektepti qızıl diplomǵa pitkersin. Shet ellerde oqısın. Angliyada oqısın. Germaniyada oqısın. Franciyada oqısın. Keminde deputat bolsın. Senator bolsın. Ministr bolsın. Tandır shıǵır, meniń qaltamnan shıǵıp atqan joq ǵo. Prezident bolsın degenler shapalaqtı urıń! Janım aǵayin-tuwısqanlarım, usı aytılıp atqan tilektiń bári sizlerdiń balalarıńızǵa, aqlıqlarıńızǵa, shawlıqlarıńızǵa juǵıslı bolsın, aǵayin-tuwısqanlar. Astawpırlla, bayaǵı mına Muhammedtiń toyında ana bir bala aytıp edi, túri kelispey qalǵan. Astawpırlla, Quday taala ákeldi ǵoy dep, Quda qálese, sol kúnlerde aytısıp otırǵaysız. Hámmeńizdi usınday kúnge, usınday dárejege jetkizsin Alla taalam, Quda qálese. Al, apajanım, jáne bir tileklerdi ózińizden qabıl alamız. Mine, búgin hámme aǵayin-tuwǵan, tuwısqan-tuwǵan bári jıynalıp atırǵan eken, sebepshi balamız, balamız úlken jigit bolsın, baxıtlı, dáwletli, ırısqı-nesiybeli bolsın. Muhabbat qudaǵaydıń aldında tuwısqan-tuwǵanları, ata-anası menen aman bolsın, hámmeni sonday aqlıq, shawlıqqa jetkerip, hámme aldımızda aman bolǵay bári. Raxmet. Biziń usı apamlardıń aytqan tilekleri svetoforǵa usaydı ǵo, asıqpay aytadı, kóp ayttı, tars-tars, tars ettirdi ǵo biziń apam. Raxmet, bereket tabıń. Aman bolıń, saw bolıń, usı qara jerdi qayra-qayra basıp, tek usılardıń jaqsı kúninde, jaqsı niyetinde tórt kóz túwel gezlesiw bárimizge Alla tárepinen násiyp ete bersin, aǵayin-tuwısqanlar. Endi men sizlerden ruxsat soraǵan halda tilek náwbeti usı jerde quda aǵam, biziń Quwanısh aǵama qarap óte beretin, aha, maqul ǵo hámme, ya, Quwanısh aǵa, al, oń bolsın, biziń Quwanısh aǵa aqlıǵın alıp alǵan, kóz tiymesin. Al, bir jaqsı tilekler ózińizden. Al, minekey, aǵayinler, bunıń menen aytılǵan jas úlkenlerdiń tilekleri qabıl bolsın. Alla dárgayında, Qudayım, sol barsaq, jaqsı niyet, toy dep bara bereyik, usı otırǵanlardıń úyinen. Sol Muhammed Áliyimiz hám, Qudayım, sol Alla taala ómiri uzın bolıp, úlken azamat jigit bolıp jetise bersin. Úlken-úlken oqıwlarǵa kirip, mekteplerdi pitkerip, Qudayım, sol Alla taala oń sátinen bere bergey. Sonı ne qıldıńız? Sol kúnlerge jetkere bersin. Raxmet. Raxmet, aman bolıńlar. Raxmet, Quwanısh aǵa. Endi bilgen biledi, bilmegen bilmeydi, aǵayin-tuwısqanlar. Biziń Quwanısh aǵa ómirde kóp sóyley bermeydi, aǵayin-tuwısqanlar. Túsinseń, kózime qarap túsinip al deytinlerdiń birewi usı. Mine, qasında turıptı, áne, kózine qarap túsinetinler. Raxmet, bereket tabıń, aman bolıń, Quwanısh aǵa, ilayım. Aytqan tilekler, niyetler qabıl bolsın. Kimniń perzenti, kimniń tuqımı degen gezde, áne, sizlerdiń atıńızdı jaqsı jaǵına shıǵaratın bir jaqsı perzentler bolsın, Quda qálese. Al, endi biziń Quwanısh aǵamnan bir jaqsı tileklerdi, niyetlerdi qabıl aldıq. Endi qudaǵayǵa qarap óte bereyik pe, ya Dilbar apa, sizge qarap óteyik pe? Qudaǵayǵa qarap óte bereyik pe? Raxmet. Al, qudaǵay ana, bir jaqsı tilekler ózińizden. Mine, búgin balamız birge shıǵıp atqan eken, Qudayım jası oń bolsın, aldımızda aman bolsın. Qudaǵay usı balalarınıń ıráhátin kórgey, Qudayım. Usı balań oqıwǵa barǵan, úylengen toylarında júre bergeymiz bárimiz tórt kózli. Jas úlkenlerimiz aldımızda aman bolsın. Toy bola bersin. Raxmet, raxmet, Gúlistan ana, aytqan tilekler, niyetler qabıl bolsın. Endigi tilek náwbette murındıq anası Dilbar apa, ózińizden jaqsı tilekler. Assalawma áleykum. Kelgenlerińizge raxmet, hámmeńizge. Muhabbat toylar oń bola bersin, qudaǵay toylar oń bola bersin. Al, Muhammed Áli balamız, Qudayım jasına jas qosılsın. Qudayım mına so qatarınıń aldı bolsın, Qudayım so bir belgili azamat bolıp jetilsin. So úkeleri ersin izinen. So, bárińizge densawlıq tileymen. So toyda ushırasa bereyik. Raxmet. O atasınıń, atası ápergen mashinmen keldi ǵoy, jańa mar dep, astaǵfirullah. Bolar bola 5 jasınan dep, bılay keliwi jaqsı boldı, Quda qálese. Ey, keminde so bir ekonomika ma, medicina ma, ministr bolayın dep tur, Quda qálese, biziń Muhammed Áli. Baǵana sebep atasınıń mashinına minip kelgende, oy, o, dedim ǵoy, mınaw депутатский лицо ǵo dedim ǵo, mınaw qabaq úyilgen, qabaq úyilgen, tupay-tupay, kóz tiymesin. Raxmet, bereket tabıń, aman bolsınlar. Al, jáne de tilek náwbette. Aǵayin-tuwısqanlar, baǵana aytıwdı umıtıp ketpen. Házir, Quda qálese, biziń mına jas úlkenlerim bir jaqsı tileklerdi, niyetlerdi bildirip bolǵannan soń, biziń Muhammed Álidiń tusawın kesemiz, aǵayin-tuwısqanlar, Quda qálese, Alla buyırsa. Áne, sol tusawdı usı jerde bir jaqsı bir insan bar, kóz tiymesin, ózi aq kókirek, boyam, Quday taala boydı da bergen, minezdi de bergen, kóz tiymesin, jaqsı insan, biziń Salamat degen aǵası bar. Áne, usı Salamatjannan bir jaqsı tileklerdi, niyetlerdi qabıl alamız. Assalawma áleykum, toyǵa kelgen qawım, aǵayin-tuwısqan. Mına Muhammed Áli balamızdıń toyı, bir jas toyı oń bola bersin. Aldımızda úlken azamat bolıp ónip óssin. Jas úlkenlerimiz aman bolsın. Toylar oń bola bersin. Jayna, kelińiz. Aha, aha, ákesine ber. Aha, ákesi, jumısları oń bolsın. Al, marhamat. Assalawma áleykum hámmege, kelip otqan qonaqlar. Bizlerdiń shańaraǵımızdı sıylap kelip otqanıńızǵa raxmet. Toylar oń bolsın, toylar toylarǵa ulasa bersin. Aldımızda aman júrsin, úlken jigit bolsın, mártebesi biyik bolsın. Sol barlıq jaqsılıqtı tileymen, oń bolsın toylar. Raxmet. Bir qatar hámme ayttı ǵoy, ya? Endi tek maması bar usı jerde. Endi Muhabbat apa, sál berman jaqınlay sal. Kúni mengi biziń mına apalarımnıń, aǵalarımnıń, tuwǵan-tuwısqanlardıń aytqan tileklerdiń bári Alla dárgayında wajip bolsın, qabıl bolsın, Quda qálese. Alla taaladan soraymız, tek usılardıń jaqsı kúnin kóriń. Biziń usı mına Erbol hám de usı Kamiladan aqlıq, shawlıq, jawlıq, quwlıq, buwlıq, jatlıq degenler hám bar eken, aǵayin-tuwısqanlar, jetinshi áwlad jatlasıp ketetin. Solardı súyiń, Quda qálese. Toy-merekeńe bara almay, solardı baǵa almay, nervısh etip, boqqa batıp otıra ber, Quda qálese. Alla taalam sol kúnlerge jetkizsin, bárekella. Al, tilek náwbetti ózińizden qabıl alamız. Al, assalawma áleykum, minekey, aǵayinler, tuwısqanlar, quda-qudaǵaylar, mine, Erbol balamnıń jora-joldasları, kollektivleri. Al, toy bárimizge oń bola bersin. Qudayım, usı Muhammed Áli aqlıǵım, Qudayım, úlken jigit bolıp, oqıwlarǵa kirgen, hámme nelerdiń bárine Qudayım jetise bergey, Qudayım izi-izinen úzbey, sol boqqa tayıp, jıǵılıp júre bergeymiz. Al, mına kelgenlerińiz ushın bárińizge raxmet, minnetdarman. Al, mına quda-qudaǵaylarımızǵa da, minekey, raxmet. Al, usı Muhammed Áli balam úlken jigit bolsın. Al, toylar oń bola bersin bárińizge. Raxmet, raxmet. Jas úlkenlerim, ata-analarım bir jaqsı tilekler ayttı, niyetler ayttı. Bárshe-bárshesi Alla dárgayında, awa, awa, boldı. Endi, aǵayin-tuwısqanlar, bári qabıl bolsın. Endi usı toy iyeleri, biziń Baxtiyar aǵa menen Muhabbat anamnıń shańaraǵı atınan kúni menen bir jaqsı tilek aytqan, niyet aytqan biziń usı jası úlkenlerimizge, ata-analarımızǵa bir jaqsı sawǵa sálemlerdi qabıl alamız. Márhamat, toy iyeleri, Baxtiyar aǵa menen Muhabbat anamnıń shańaraǵı atınan sawǵa sálemler. Márhamat. Aytqan sózleriń qayaǵıńda, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Aytqan sózleriń qayaǵıńda, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Raxmet, raxmet, Qudayǵa shúkir. Biziń Muhabbat anamnıń shańaraǵı atınan qudaǵayǵa brilliant júzik taǵamız, aǵayin-tuwısqanlar. Al! Ay! Ahay! Oy, raxmet. Astaǵfirullah, birew bir zat abatsa kóre almay qalamız ǵo, tandır shıqır. Al, oń bolsın dep shapalaqtı urıń! Jigit joldas osılay biyleydi, qız joldas osılay biyleydi, iniler osılay biyleydi, qarındaslar osılay biyleydi, ápkeler osılay biyleydi. Raxmet. Raxmet. Bereket tapsın. Allaǵa shúkir. Awa, biziń Quwanısh aǵam menen Gúlistan anamnıń shańaraǵı atınan hám qudaǵaylardıń atınan bir jaqsı sawǵa sálemler bar eken, aǵayin-tuwısqanlar. Apalarım, sizler otırıń, otırıp turıń, ele súwretke túsemiz, awa. Oy, astaǵfirullah, aman bolsınlar, mine. Kóz tiymesin. Áne tuwısqan degen. Hesh qaysısı. Men ózim hám gúmanlanıp turman, mına aljasıp jawıp jibermedi me eken, ay, mına shapandı maǵan dep, sodan keyin dárriw kiyip aldım tandır shıqır. Jáne birew alıp ketip masqara. Точно ekenin bildik. Apam ayttı biz. Raxmet, bereket tapsın. Kiyeyikshi, Qudayǵa shúkir, jetkizgenine shúkir. Durıs emes pe, jetkizgenine shúkir. Raxmet, aman bolsınlar. Biziń quda-qudaǵaylarımız Quwanısh aǵam menen Gúlistan qudaǵay anamnıń hám atınan Muhabbat anama sawǵa sálemlerdi qabıl alamız, aǵayin-tuwısqanlar. Kele jatsam kóshede kóńlim tasıp, bir sulıw qız keledi-ay kerden basıp. Erbol, Erbol, berman kel. Keliń sizler, ne, keliń, mına jerde turıń. Sizler ne bul basqa úydiń balalarınday bolıp júrsiz? Raxmet. Usı jerde turıń kúni menen, raxmet. Bereket tabıń, mine, oń bolsın. Raxmet. Bir qol shapalaqtı qaǵıńızshı, mına Erboldıń neleri, joralar. Bereket tapsın. Mine, biziń Quwanısh aǵam menen Gúlistan anamnıń shańaraǵı atınan Erbol hám de qızlarına bir jaqsı sawǵa sálemlerdi qabıl alamız, aǵayinler. Qıs ta ketti, jaz ketti, sezgen joqsań, qızǵaldaq. Bul mahabbat ózgertti, ózgermepseń, qızǵaldaq. Raxmet. Endi murındıq maması, mına jaqqa keliń siz hám. Boldı ma bir qatar? Men dım túsinip turǵanım joq ǵoy mına jerde. Birew birewge ne qılıp ketti dım. Gilgiy. Padarkap júrgenler hámmesi. Mına jerde turıń, jańa tilek aytqanlar, bir súwretke túsip jibereyik apamlar menen bir estelikke. Dilbar apa, berman keliń siz. Kim, Erbol qayaqta? Kamila, sizler hám qasına keliń. Salamat. Qayaqtasań? Mına jaqqa shıq. Ábinedey jumıs tawıp alıpsań ǵoy ózińe, ya? Allanıń bergenleri. Áne, bir estelikke, jaqsı niyetke, qáne bir súwretke túsip jibereyik, apamlardı ortaǵa alıp. Begligin hasla buzbaǵan, basqaǵa iyek sozbaǵan. Begligin hasla buzbaǵan, basqaǵa iyek sozbaǵan. Bolar bolmasqa qızbaǵan, ózimniń qara qalpaǵım. Bolar bolmasqa qızbaǵan, ózimniń qara qalpaǵım. Qara, qara qalpaǵım, ózimniń qara qalpaǵım. Qara, qara qalpaǵım, milletim qara qalpaǵım. Qara, qara qalpaǵım, ózimniń qara qalpaǵım. Qara, qara qalpaǵım, milletim qara qalpaǵım. Al, qáne bir, qáne. Mına jaqqa bir qarap jiberiń, qáne. Bir súwretke túseyik estelikke, Quda qálese. Bar, tús. Qayǵırsań da bitpes ómir qayǵısı. Bul dúnyada ǵamsız deysiz qay kisi? Raxmet. Raxmet. Sawǵa sálemler bolındı ǵoy, ya? Raxmet, aman bolıńlar, apalarım, jas úlkenlerim, quda-qudaǵayshılıǵıńız mıń jıllıq bolsın, Quda qálese. Usılardıń irátin kóre beriń, Alla buyırsa. Endi apalarıma, jas úlkenlerime ruxsat, áste-aqırın dasturxan átirapına barıp, bir kese shay ústinde, ya, sáwbetti áste-aqırın quramız. Toylar jáne bir márte qutlı, múbárek bolsın, aǵayinler. Kúlimlep keler kewil jayǵısı. Hár adamnıń mashqalası jeterli, jeterli. Tek kúlimlep keler kewil jayǵısı. Oynayıq от души, toylayıq от души, qayǵını umıtıp, oynayıq от души. Qudalar от души, aǵayin от души, qurdaslar от души, oynayıq от души. Raxmet, aman bolsınlar, salamatlıǵın tileymiz. Jas úlkenlerim, ata-analarım bir jaqsı tilekler, niyetler aytıp, búgingi toyımızdı ashıp berdi, sawǵa sálemlerdi tapsırdıq, aǵayin-tuwısqanlar. Endi jáne bir jaqsı bir dástúrimiz kiyatırǵan, ata jolı menen kiyatırǵan, biziń Quda qálese házir usı xalıqtıń kózinshe Muxammed Ali perzentimizdiń tusawın kesemiz, aǵayin-tuwısqanlar. Marhamat, tusawın usı jerde baǵana aytıp ótkenimdey, wádege opa, biziń Salamat ajaǵası bir jaqsı niyet qılıp, jaqsı tilek qılıp, biziń Muxammed Alidiń tusawın kesemiz, aǵayinler. Sonıń ushın berman qarap, mına tay-tayların tayarlay beriń. Shashları qara-qara, kózleri nurǵa tola. Shashları qara-qara, kózleri nurǵa tola. Erkelep oyna, oyna, oyınǵa sen toyma. Erkelep aldımda oyna, shadlanıp oyna, oyna. Meniń balam, balam, aqılım danam, danam. Meniń barlıǵımsań, aqıl danam, danam, danam. Meniń balam, balam, erketay aqıl danam. Meniń barlıǵımsań, aqıl danam, danam, danam. Sózleri map-mazalı, erketay qaraǵanı, qılıǵı map-mazalı, ókpelep qaraǵanı, aytqanın qıldıradı papasınıń balası, aytqanınan qaytpaydı papasınıń balası. Meniń balam, balam, aqılım danam, danam. Meniń barlıǵımsań, aqıl danam, danam, danam. Meniń balam, balam, erketay aqıl danam. Meniń barlıǵımsań, aqıl danam. Raxmet. Quda qálese, biziń Muxammed Alidiń tusawın kesiwge tayarlap qoyıppız. Kitap qoyıppız, Quda qálese. Ol hám medicinskiy kitap eken, Quda qálese, ilimpaz bolsın, medicina boyınsha. Odan keyin ne edi mına, ana, mına qulaqtı men dep tıǵıp ólsheytinniń atı ne edi dep? Fonendoskop, ya basqa. Awa, ana júrektiń uratının tekseretuǵın, sodan keyin biznesmen bolsın, aqshalı bala bolsın dep aqsha qoydıq. Bir er jigittiń bir muratı at bolar, at bolmasa júreginde dárt bolar dep, mashınnıń giltin qoyıppız, Quda qálese. Alla buyırsa, al, Salamat, berman kelemiz. Jayna, qasında bol. Papası, maması, keliń, kimniń, biziń Muxammed Alidiń ayaǵına ala jibin baylań. Quda qálese, házir tusawın kespesten burın usı tusawın kesetuǵın biziń Salamat ajaǵası jáne bir márte usı biziń Muxammed Alige bir jaqsı tileklerdi, niyetlerdi bildiredi, aǵayinler. keshke deyin seni oylayman, tańǵı 5-ke deyin xanama sıymayman. Oy qıyalım. Raxmet, aman bolsınlar. Mına kimdi? Muxammed Áliydi uslap turıń sizler. Al, Salamat, jáne bir márte oń bolsın, Quda qálese. Tusaw degende aǵayin-tuwısqanlar anaw-mınaw adamǵa kestire bermeydi. Jolı táwir bolǵannan keyin, ózi táwir bolǵannan keyin, aq kókirek, naǵız, hadalıy insan bolǵannan keyin hám niyetlep tusawdı kestiredi. Al, Salamat, tusawdı kespesten aldın bir tilegińizdi qabıl alamız. Mına aytıp atpan ǵoy, ber nesine. Ne azap saǵan? Ayt endi. Jáne bir márte assalawma áleykum. Mına balamızdıń, Muxammed Áliydiń bir jas toyı oń bola bersin. Bir úlken elge, xalıqqa belgili úlken azamat jigit bolsın, el basqarǵanday. Toyı ózine oń bolsın, aldımızda aman jigit bolıp, baxıtlı jigit bolayıq. Raxmet. Ájaǵası Salamat bir jaqsı tilekler, niyetler ayttı. Al endi tusawın kesemiz. Tusawıńdı keseyin, ala jipti shesheyin, qutlı bolsın talabıń seniń. Bóbegim, shın kóńilmen tilegim bul ómirde. Avtomobil giltin aldı, aǵayin-tuwısqanlar. Biznesmen boladı, Quda qálese, Alla buyırsa. Shapalaqlar. Raxmet, raxmet, janım-aw, bılay-bılay qaraǵan joq ǵo, tuwrı baldı da, naǵız házirginiń balaları ǵo, zaman talabı dedi. At ǵo dedi ǵo, al. Shapalaqtı urıńshı usı biziń. Ay, kóz tiymesin. Aman bolsın. Salamatlıǵın tileymiz. Al, Quda qálese, tusawın kestik, qala berdi. Biziń Muxammed Áliydiń tusawın kesken Salamatqa biziń Muhabbat anamnıń atınan bir jaqsı sawǵa sálemler. Oń bola bersin, aǵayin-tuwısqanlar. Marhamat, sawǵa sálemdi biymálel tapsıra berińler. Qala berdi, tusawın kesken biziń Salamattıń atınan ana ortada turǵan ekinshi mashın usı Salamat hám de Jaynanıń shańaraǵı atınan, aǵayin-tuwısqanlar, sawǵa sálemdi qabıl alamız. Oń bola bersin. Keshe-kúndiz seni oylap, seni, seni izledim. Kósheńizde qarawıllap, túnde, túnde gezgenim. Ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? Keshe-kúndiz seni oylap, seni, seni izledim. Kósheńizde qarawıllap, túnde, túnde gezgenim. Ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? Ara-aralap, keń jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Ara-aralap, keń jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Boldı. Sol maǵan gúman bolıp turıp edi da, ananı kim ákeldi ǵo, Quwanısh aǵalar ákeldi ǵo, quda-qudaǵaylar, mınanı kim ákeldi eken-ay dep. Salamat, seniń atıńnan ǵo mınaw, ya? Raxmet, bereket tapsın. Áne, biziń Muxammed Áliydiń atası, tusawın kesken ájaǵası Salamattıń hám de Jaynanıń shańaraǵı atınan usı biziń Muxammed Áliyge usınday sawǵa sálemler. Janım-aw, raxmet. Oyınshıqtıń bári seniki boldı, áne, Quda qálese. Toǵızınshı klasıńa deyin bolmay es satamaytın shıǵarsań, Quda qálese. Janım-aw, úydi ǵo mına oyınshıqtı. Raxmet, bereket tapsınlar, aman bolsınlar. Endi mınanday qılamız, aǵayin-tuwısqanlar. Búgin Muxammed Áliydiń, Quda qálese, 1 jasqa tolǵan tuwılǵan kúni, jaqsı niyeti, toyı. Sonıń ushın men házir balalarımızǵa da jáne bir sawǵa sálemler tayarlap qoyıppız. Sonıń ushın men ata-analardan ótinish qılaman, Allanıń bergen balaların, qızların berman qarap meniń qasıma jiberińshi, men podarkalerdi tapsırıp, qutılıp otırayın, Quda qálese. Ata-analar, ótinish, balalardı jiberiń berman qarap. Podarka alatınlar, berman keliń, podarka alatınlar. Keliń, keliń, podarka alatınlar, meniń qasıma keliń. Berman keliń. По полям синий трактор едет к нам. У него в прицепе кто-то песенку поёт. А ну, малыш, давай, попробуй отгадай. Кто же, кто же, кто же, кто же Janım deydi. Jiber, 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 jiber. Balalardı jiberiń berman, meniń qasıma jiberiń. Kel. Oy, janım deydi. Túrlerińizden sizlerdiń. Berman keliń. Kel, kel, kel. Kel, bolmasa, maması, sen hám tura ber, kelip, bes atqınbaydı, qasında поддержка. Aha, kel, kel, mıyaqqa, janım deydi, kel, mıyaqqa ót. Jiber ana, kim? Dilbar apa, jiber balańdı berman. Kelseyshi mıyaqqa. Подарок kerek emes pe? Kel mıyaqqa, подарок, подарок alasız ǵoy. Jiber, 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 balalardı jiberiń, ata-analar. Kel, o, mına jaqqa ót. Janım deydi, túrlerińizden sizlerdiń. O, muzıka tankisi menen júr ǵoy biz, apamlar menen júr ǵoy, mine, raxmet, kóz tiymesin. Tura ber, apa, sol jerde, sol jerde tura ber. Allanıń bergenleri, tur, mına jaqta júr. Boldı ma? Kelseyshi sen berman, ne qılıp tursań? Oy, ózinshe. Aha. Berman jiber, mınaw kim o? E, Muhabbat apa eken ǵoy. Boldı. Azamat, kelseyshi sen hám mına jerge. Подаркlerimiz bar házir, Quda qálese. Keliń, Azamat, sen hám. Al, boldı ǵoy, ya? Mınaw ne? Janım deydi, причёскадан xabar al sen, janım-aw, kóz tiymesin, tupay, tupay. 80-х bolıp atır ǵoy, janım deydi, aman bolsın. Al, endi mınanday qılamız. Búgin Muhammed Áliydiń tuwılǵan kúni, jaqsı niyeti, Quda qálese. Sonıń ushın sizlerge Muhammed Áliydiń atınan bir подаркımız bar. Sonıń ushın birinshi házir sizlerdi bir sınap kóreyin da, juwırmaymız, juwırmaymız, juwırmaymız. Ásten barıp, men bir, eki, úsh degen gezde bir-bir bawırsaqtan alıp kelemiz. Tayın ba? Bir, eki, úsh. Kettik, qáne, al. Bir bawırsaqtan. Juwırma, juwırma. Ásten barıp kele ber, ásten, ásten, ásten. Bir bawırsaq. Turıp qal, sóytip, ornıńa turıp qal. Bir bawırsaq. Tur. Mınaǵa kelgende qara. Nerde tur? Janım deydi, janım deydi. Ey, gáp joq. Masqara, kel, kel, kel. Janım deydi. Tura ber. Mınanıń qolında es zatam joq. Ay, shesheleri júr qasında. Boladı, apa, júre beriń, raxmet. Qáne, kórsetiń, qáne. Bawırsaqlarıńızdı kórsetiń. Qáne, aha, boldı. Boladı. Shaqqansız, shaqqansız. Jáne juwırmaymız, juwırmaymız. Bir, eki, úsh degen gezde 5000 som aqshadan alıp kelemiz. Kettik, qáne, 5000 som aqsha. Tez. Juwırma, juwırma, biraq. Ásten bar, ásten. Jıǵılıp qalasań, ásten. 5000 som aqsha. Aha, tur. Aha. Oy, shaqqanlar. Aw, sen ne bárin tasıp atsań? Qudalardıń zatı ǵoy. Alıp qoyshı. Qudalardıń zatı ǵoy. Kel, seni jumsawǵa bolmaydı eken ǵoy. Kel, mına jaqta tura ǵoy sen. Tınısh tura ǵoy. Ma, mınanı aparıp tasta. Ke, oy, janım deydi, mına appaǵıma qarasań ǵoy. Qáne, ákeldik pe? 5000 som ákeldik pe? Ke, tur, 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 tur. Mına jerde tur. Áne, áne, Qudaydıń bergenleri. O, sponsor. Raxmet, bereket tap. Sponsorı bar eken. Yaq, maǵan berme, ózińde tursın. Áne, Allanıń bergenleri, ulları, qızları, janım deydi. Keleshekte úseytip juwırıp, juwırıp júrseńiz, nanıńız hám kóp boladı, aqshańız hám kóp boladı, janım deydi. Házir, Quda qálese, ata-analarıńızdıń arqasında júrsiz ǵoy, janım deydi. Keleshekte úseytip juwıratın bolsańız, nanıńız hám kóp boladı, aqshańız hám kóp boladı. Endi aqshanı ózlerińizdiń qaltańızǵa sap qoyıń, qaytarıp bermeń, sap qoyıń, sap qoyıń, bir zat alasız, Quda qálese, ap qoyıń. Nandı jep tura beriń. Endi kim подарка alıwdı qáleydi? Qolın kóteriń tek. Qolın kóterip, kim подарка alıwdı qáleydi? Aha, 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 aha. Подарка alıwdı kim qáleydi deymen. Al, kim qaraqalpaqsha naqıl-maqal, ya bolmasa taqmaq, стишок aytsa, подарка beremen al. Kim biledi? Qaraqalpaqsha naqıl-maqal, taqmaq или стишок. Parqı joq. Qanday bolsa da. Kim biledi? Ayt, ayt, janım. Samolyot ushsa hawada, appaq izler taraǵan. Qaharman qus bolǵan, hawa tez sizler haradan. Janım deydi. Dım túsingem joq, biraq óziniń ana tilinde ayttı, janım deydi. Raxmet, boldı, подарка saǵan bar, ornıńa tur. Jáne kimde bar? Пожалуйста, kel, kel. Ayt, mına jaqqa qara. Ayt, qattı, tez-tez. Разрывной он, словно трактор. Я лечу, бойтесь ката. Я тигрица, а не киска. Дайте мне скорее миску. Janım deydi. Ayt qáne. Листья кружатся на дорожке лужицы, как цветы распускаются зонти. Janım deydi. Dım túsingem joq ǵoy orıssha, biraq aytıp tur ǵoy. Sawat, aha, ayt qáne. Загнула осень в сад, птицы улетели, за окном с утра шуршит жёлтый метели. Gilgi Pushkin menen Evgeniylar ǵoy, astagfirullah. Bir Ibrayım Yusupov shıqpadı ǵoy aramızdan. Ayt, janım. Mahabbat joq, joq. Sheshesi túsingen shıǵar, bilmeymen, ne degen bir zat ayttı, áytewir, sheshesi túsinedi biraq. Kimde bar jáne? Bar ma jáne? Naqıl-maqal kim biledi? Naqıl-maqal. Qaraqalpaqsha naqıl-maqal kim biledi? Qálegen, kim biledi? Boldı ma? Ayt, janım. Aqawdıń kózi. Qanday? Apası aytshı, qanday? Oy, bul ósekti jiberip tur ǵoy apası. Yaqshı. Al, boldı ma? Boldı ma? Boldı ǵoy, ya? Ja, podarkiler qáne? Podarkiler, пожалуйста, balalarǵa tarqatıńshı, beriń, alıń, jaqsı niyette. Birimlep berip shıǵawa. Podarkini alıp bolıp, hámme tórge baramız. Podarkini alıp bolıp, tórge baramız. Zat atsa topıraq, zat satsa japıraq, suwı aqsa saqıraq, bol altın qız, altın qız. Janım deydi, mına bala qap qoymasınshı. Házir ayttı taqmaq, mına bala. Raxmet. Aw, balalardı áketip qalmań, jáne podarki bar balalarǵa. Berman, tórge alıp kelemiz endi. Berman, mına jaqqa keliń. Podarkilerdi alıp bolıp, berman qarap tórge keliń. Tórge keliń, berman. Berman keliń. Berman keliń. Tórge keliń, berman qarap. Jáne podarki bar sizlerge. Ke, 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 mına jerge ke, mına jerge ke, mına jerge ke, keliń. Jáne podarok bar, jáne podarok sizlerge. Kel, kel. Jiber, jiber, balalardı jiber, berman qarap. Berman jiberiń balalardı. Berman jiber. Mına jaqta tarqat, mına jaqqa, mına jaqqa. Berman áke. Tayın ba? Beriń, beriń, hámmege beriń jaqsı niyetke. Jáne biziń Muxammed Áliydiń usınday toyında jaqsı niyette balalarımız ushın dekor, shouxana animatorların, perzentlerimiz ushın bir jaqsı oyınların mirát etip qalamız. Marhamat, dekor, shouxana animatorları, multfilm qaharmanları, marhamat. Танцуют все! Raxmet. Salamatlıǵın tilep qalamız. Balalarımız ushın usınday ájayıp multfilm qaharmanları aman bolsınlar. Jáne de toyımızdıń saz-sáwbetlerin dawam ettiremiz, aǵayin-tuwısqanlar. Bárshe aǵayin-tuwısqanlarımızdıń húrmetine, quda-qudaǵaylarımızdıń atınan toyxanamızda bárshe aǵayin-tuwısqanlardı saz-sáwbetlerge mirát etemiz. Toylar bársheńizge qutlı, múbárek bolsın, aǵayinler. Marhamat, bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertekte jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Dúnya teńizdey bolsa, maǵan bir qayıq kerek. Sulıw miyrimsiz bolsa, oǵan dúnya pul kerek. Dúnya teńizdey bolsa, maǵan bir qayıq kerek. Sulıw miyrimsiz bolsa, oǵan dúnya pul kerek. Ertekte jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertekte jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Gúl alajaq, sawıttı salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Gúl alajaq, sawıttı salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Pul tabajaq, mashın alajaq, sáwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Pul tabajaq, mashın alajaq, sáwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Kózleriń nurdan taraǵan, kóńilim seni qalaǵan. Kórinbey qalsań janımnan, seni izlep janım saǵınar. Kózleriń nurdan taraǵan, kóńilim seni qalaǵan. Kórinbey qalsań janımnan, seni izlep janım saǵınar. Mahabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq bolıp janım, janıńa bara, bara beremen. Mahabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq bolıp Júregim shoq, shoq, shoq bolıp janım, janıńa bara, bara beremen. Gezlestik biz sol keshte toyda. E? Dedim birden anama ya. Toyxanamızdaǵı bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Qudasha qız молодая. Biylep shıqtım ortaǵa qaray. Qudashaǵa qushaq jaya. Ey, qarındas, esimiń qalay? Qara, Gaya. Esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Erboldan Qońırattan kelgen joraları Atabek jáne Sultannıń sorawları boyınsha. Bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı Qońırattan kelgen joraları Sultanbek jáne de Atabektiń sorawları boyınsha. Balqiya. Kóshede sulıw keledi áste, tum, taq, tum, taq. Júrisin kórip júregim áste, hu, ha, hu, ha. Júrekke ótti yaman, házirshe júrek aman. Bir qarasta kózi oq, yaman, yaman, yaman. Janan, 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 aqlımdı aldı yaman. Bunsha sulıw, bunsha naz, yaman, yaman, yaman. Janan, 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 aqlımdı aldı yaman. Bunsha sulıw, bunsha naz, yaman, yaman, yaman. Qolında iPhone kórgeni onıń tik tok, tik tok. Dúnyada onnan sulıw tabılmas, joq, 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 joq. Júrekke ótti yaman, házirshe júrek aman. Bir qarasta kózi oq, yaman, yaman, yaman. Janan, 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 aqlımdı aldı yaman. Bunsha sulıw, bunsha naz, yaman, yaman, yaman. Janan, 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 aqlımdı aldı yaman. Bunsha sulıw, bunsha naz, yaman, yaman, yaman. Kiydirip tur urınıp qır bir bala. Bir bala. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Qara. Kiydirip tur urınıp qır bir bala. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Bul turısta alıp qashıp ketejaq, hay-payıma qaramayjaq bul bala. Bul turısta alıp qashıp ketejaq, hay-payıma qaramayjaq bul bala. Pay, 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 shataq, soraydı urımtaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urımtaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Kóshede jigit alǵan gúllerin sanap, hár kúni bir aylanshıqlar kóshemde. Úyinen qashan shıǵadı bul dep qarap. Pay, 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 pay shataq, soraydı urımtaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 pay shataq, soraydı urımtaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Ashıqlıqta ǵáripten óte ǵo, óte almasań qoya ǵo. Jigit bolsań maǵan jete ǵo, jete almasań qoya ǵo. Ashıqlıqta ǵáripten óte ǵo, óte almasań qoya ǵo. Jigit bolsań maǵan jete ǵo, jete almasań qoya ǵo. Jete almasań qoya ǵo. Pay, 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 pay shataq, soraydı urımtaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 pay shataq, soraydı urımtaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 pay shataq, soraydı urımtaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 pay shataq, soraydı urımtaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Sol. Ya, ya, ana jańa keldi, jańa keldik, ya. O, dayı. Assalawma áleykum. Qalaysız? Amansız. Oy, jaqsı otırsızlar ma? Azamat kelmedi ma ele? Házir kiyatır házir. Mına tómende, tómende, jańa keldi. Boladı, boladı, amansızlar. Boladı, saw bolıp júrińler. Kim, mama? Bir tilek aytıp jiberiń, ya, dayı. Saw ǵana, hámme amansızlar. Keliń, keliń. Baxıtlı, taxtlı, kelinshek jarqın, bir zor jigit bolsın, bizde balalar kele bersin. Aman toyıńız toyǵa ulassın. Usınday jaqsı niyetlerińiz, quwanıshlarıńızdı teń bólisiw hámmeńizge de nesip etsin. Hár bir shańaraqta usınday perzentlerińiz baxıt-dáwleti menen saw-salamat bolǵay. Jaqsı kúnlerimizdi kóriw bizlerge de nesip etkey. Ózlerińizge uzaq ómir, zor densawlıq, kelin balalar menen bári úylengen be, úylenbegen be? Kelin balalar menen baxıtlı shańaraq bolǵaysız. Úylenbegenleri úylenip qoylar. Hámmeńiz aman bolıńızlar. Bizlerdiń balalar menen úylengen. Mamam ala berme. Qáne, al júr. Ey, Rasul, ya? Rasul. Ya, ya, beremen. Sumkadan birovǵa aparaman demesem. Úlken jigit bolǵay. Joqarıda isi. Nelerine bara bereyin. Oń bolsın, er bolsın. Ámin, ámin. Jaqsı otırsız ba? Oń bolsın al bári. Oń bolsın. Ne jazdıń? Awa, yaqshı. Erbol meniń inim, kóz tiymesin. Sol aldıńızda aman bolsın, Kamila ekewi. Ámin. Eki janın bir berip, aman-esen bosanıp alsın kishkentayınan. Usı bala, tusawlanıp atırǵan bala, tusaw kesilip atır, úlken azamat jigit bolsın, orıstı tórden qoyırsın. Sol úylengen toylarında da usınday awızbirshilik penen otırıwın nesip etsin. Ámin, usınday kúnlerge jetkizsin. Uzaq ómir, baxıtlı dáwir tileymen. Áwmin, áwmin. Raxmet. Erboldı maǵan tuwıp bergeni ushın sizge hám raxmet. Áwmin. Sol siziń bárińizge, sol siz qarap sóytip neǵıp júrgenińizge raxmet sizge. Sonsa men arqayınman, Erbol túnde kete me, keshte kete me? Arqayın, bolmasa uwayımshılman negizinde. Biraq áytewir, ne, aman bolsa boldı deymen. Boladı. Jaqsı. Aldıńız ba, sonsha adam kelgen, sheshe? Jaqsı otırıń. Mına shay bar. Bunsha sulıw kúlgeniń, qız ba yaki gúlmediń, eń gúl eken. Minekey, búgin Muhabbat qudaǵaydıń bópesi birge shıǵıp atır eken. Balamız baxıtlı bolsın, taxıtlı bolsın, mártebeli bolsın, náhán jigit bolsın. Sharap emes más qılǵan seniń qarap kúlgeniń. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay naz etip qalasań. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay naz. Al, Muhabbat qudaǵay, búgingi aqlıǵıńnıń toyı qutlı bolsın, toylarıń toylarǵa ulassın, aqlıǵıń úlken azamat jigit bolsın, deni saw bolsın. Sol aqlıqtan shawlıq kórip, Qudayım Alla, ráhátin kórip júre bergeyseń. Lala gúllerdi bersem, bir shiyrin sóz dámetsem, qaramay. Húrmetli aǵayinler, bir toyǵa kelip atqan aǵayin, biziń shawlıqtıń tuwǵan jası oń bolsın, hámmesi usınday toylarǵa bara bereyik. Bilmedim, sharap emes más qılǵan. Balamızdıń tuwǵan kúni oń bolsın, ómir jası uzaq bolsın, quwanıshlı kúnleri kóp bolsın. Qudayım apası menen mamasına jaqsı xızmet etedi, úlken jigit bolıp júr. Qaramay, naz etip qalasań, sharapsız más qılasań, sharapsız más qılasań. Búgin mına Baxtiyar menen Muhabbattıń shańaraǵında aqlıǵı birge shıǵıp shashıw berip atır eken, Qudayım baxıtlı bolsın. Ózlerinen ónip óssin, Qudayım, usı Muhabbat qızıqların kórip júre bersin, Baxtiyardıń kórmegen qızıqların kórgey, baxıtlı bolsın. Densawlıq tileymen. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Júziń pisip turǵan jiyedey, sora kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birde. Júziń pisip turǵan-aw jiyedey, sora kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birde. Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı tara, taramasań boldı endi bara, bara. Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara. Baxtiyar hám Muhabbattıń shańaraǵında úlken toy. Erbol balamızdıń mına balasınıń súnnet toyı oń bolsın. Bir úlken bir azamat bolıp jetilissin. Elge belgili, qaraqalpaq eline belgili azamat bolıp jetilissin. Densawlıq tileymiz, shańaraǵına amanshılıq tileymiz. Toyları oń bolsın, Erbol kishkentaydıń bawı berik bolsın, ómir jası uzaq bolsın, baxıtlı-taxtlı, mártebeli jigit bolsın, oń bolsın. Balamızdıń birge shıqqan toyı qutlı bolsın, Qudayım ózinen ónip óssin, eki jas baxıtlı bolsın, toyı toyǵa aylansın. Jaqsı niyet penen aqlıǵınıń birge shıqqan toyın toylap atqan ekensiz. Qudayım jasına jas qosılsın, baxıtlı bolsın Qudayım. Eki jas baxıtlı bolıp, usılardıń qızıǵın kórip, Qudayım úlken quwanıshta kelsek, usı seniń toyıńa, quwanıshıńa sherik bolıp júre bergeymiz. Baxıtlı bolıń. Assalawma áleykum, búgingi toy miymanları. Mine, búgin meniń jiyen qızım aqlıǵınıń 1 jasqa tolǵan toyın berip atır. Qudayım toyı toyǵa ulassın. Úlken jigit bolıp, usı ata-anasınıń aldında bir ata-anaların quwantıp júrgendey jigit bolsın. Densawlıqları bekkem bolsın. Toylar toyǵa ulassın. Hámiyshe usı balanıń úylengen hámme qızıqlarınıń gúwası bolǵaymız. Toylar oń bola bersin. Atabek aǵamızdıń sorawları boyınsha. Erboldıń jorası Atabek aǵamız. Mine, Muhabbat qarındasımız godik toy berip atqan eken, mına Muhammad Áliydiń jasına jas qosılsın, alımısı aman bolsın, oylaǵan ármanlarına jete bersin. Mına aǵayin-tuwısqanlardıń atınan hám bir densawlıq tileymiz. Bir úlken jigit bolsın, bir oqıwǵa kirgen, jańaǵı tamada aytqanday bir prezident bolǵan waqıtlarında sóytip kelip otıra bereyik. Toyları toyǵa ulassın sińlimizdiń. Qudayım Baxtiyardıń kórmegen qızıqların sińlimiz kórsin. Aqlıqları kóbeye bersin. Toy toyǵa ulassın. Búgin mine Muhabbattıń, oy, aqlıǵınıń 1 jaslıq toyına kelip otırǵan ekenbiz. Qudayım jasına jas qosılsın. Qudayım izleri kóbeygey, Qudayım ózlerinen ónip óskey. Qudayım usı ul-qızlarınıń ráhátin ózi kórgey. Baxtiyardıń kórmegenleriniń bárin qalǵan jaǵında ózi aman bolǵay aldılarında. Sol ónip ósip júre bergey, toylar toylarǵa ulasa bersin. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Muhammed Áliy balamızdıń birge shıǵıp atqan jası oń bolsın, qutlı bolsın. Úlken azamat jigit bolsın, baxıtlı bolsın. Toy toyǵa ulassın. Aǵayinler, usınday toylardı waqtı-xoshlıq penen kútip ala bereyik. Raxmet, bereket tabıńlar, ey. Mine, búgin hámme aǵayin-tuwǵan jıynalıp atırǵan ekenbiz, sebepshi Muhammad Áliy balamız, balamız úlken jigit bolsın, ata-enesi úlken jigit, baxıtlı, dáwlet, ırısqı-nesiybeli bolıp, aldımızda aman bolǵay. Jasına jas qosılıp, oqıwlarǵa, súnnet toylarında birge hámme otıra bergenbiz. Qudaǵaydıń aldında, hámmemizdiń aldımızda aman bolǵay. Minekey, mına balamız úlken jigit bolǵay, Qudayım, jasına jas qosılsın, ómir jası uzaq bolsın, ata-analarınıń aldında oynap, kúlip, shapqılap júre bersin. Usınıń qızıqların kórip násip etsin Qudayım ata-analarına. Denleri saw bolǵay Qudayım. Sol úlken jigit bolsın sol. Odan burın bir animatorlar menen súwretke túsip alıń, hámme otırıp alıń endi, Quda qálese. Men bir igra ótkizejaqpan, bir toyxanadan zayavka túsip atır, jańa podarkileri qayaqta edi? Salamat. Podarkilerdi nerge bir tashkige salıp, bir moshnıy qılıp ákelip kórsetip qoyıńızshı, Quda qálese, kórinip tursın. Biz jaqta taw joq, biraq taw qoparadı, bratlar, bratlar, bratlar. Biz jaqta taw joq, biraq taw jıpıqtay. Men bir nárseni bilip alayınshı, qáne, qanday podderjka boladı eken? Búgin endi Muhabbat apanı qıynay bermey-aq qoyayıq. Endi jaslarǵa qarap óteyik. Erbol menen Kamilaǵa qarap ótemiz. Erbol, tek Erbol degenler bir shapalaqtı urıńshı. Deymiz, áwelem bar. Oń bola bersin hámmege. Mına Muxammedaliy balamız elge tanıqlı bir azamat bolıp jetise bersin. Hámmege oń bolsın. O! Erbol, keshir. Keshir, Erbol. Xalıq bilip otır, kórip otır. Raxmet. Erbol, Kamila baxıtlı bolsın degenler, shapalaq, aǵayin. Al, Erbol jora, ne deymiz? Balań ómir jası uzaq bolsın, úlken jigit bolsın, aldıńızda aman bolsın, ata-anasına miyrimli, úlken, elge belgili jigit bolsın deymiz. Hárdayım usınday jaqsı kúnlerde kóriseyik, jolıǵayıq. Balań úlken jigit bolsın. Угадай мелодия, qosıq ketedi, qosıq ketedi. Qaysı qosıq ekeni, kim aytqanın, и bir kuplet aytıp berseńiz, в общем, sup-sulıw bolıp ketetin edi. Yaqshı ma? Kim tawsa, qosıqtıń atın tawsa, tek qollarıńızdı kóterseńiz boldı. Ne deymiz, Erbol jora, oń bolsın toylar. Qutlı bolsın, ómir jası uzaq bolsın. Пожалуйста. Tuwısqanlar deydi, tuwısqanlar. Al, qanday qosıq? Bir kuplet. Al, ne deymiz, Erbol jora? Toylarıń oń bolsın. Quda qálese, qızıǵın teńdey kórip júre ber qurdas penen. Baxıt tileymen ekewińizge de, mına balaǵa da uzaq ómir jas tileymen, áytewir. Jaz diydar jamalıń-ay. Yaǵ-aw, basqa qosıq ǵoy. Men aytayın, men aytayın degenge biletin shıǵar desem, пожалуйста. Qanday? Kóńilim ortaymaydı, kóńilim antaymaydı. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Shapalaq, raxmet, bereket tap. Qanday stol mınaw? 40, há? Qostam qalını. Aǵayinler emes pe, qullası? Aǵayinler emes pe? Oy-bey, bir urıwıńızdı sorap atqanım joq, ulıwma aǵayinsiz be dep atırman. Oy-bey, ketip qal deytin jer eken mına jaqqa. Boldı, yaqshı, raxmet. Bılaylaw ketpeseń, ana jerde basıńa bále bolayın dep tur ana jer. Raxmet, durıs, aǵayinler birinshi qosıqtı tawdı. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Aǵayinlerge bir ochkonı áperdińiz. Raxmet, bereket tap, áne. Usınday bolıp otırıw kerek. Ne bolıń, siz tayarlanıp turıń. Tayarlanıp turıń, al. Ketti, keyingi qosıq. O, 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 ana qızdı men birinshi kórdim de, mına qızdı, ne? Aha, qanday aǵayin, qanday aǵayin? Ashpamız bizlerdiń. Ay, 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 aq sáwlem, men de seniń jaqsı iniń bolayın, aq sáwlem, men de seniń jaqsı iniń bolayın. Shapalaqlar, dayılar tawdı ǵo, dayılar. Dayılar. В общем, raxmet. Dayılar, tuwısqanlar, ulıwma aktiv otırısqan, úseytip otırıw kerek, aǵayin-tuwısqanlar. Kreditti, úydi, balanı, shaǵanı gittay umıtıp, bir úseytip otırıw kerek arqayın. Janım-aw deydi. Al, mına shep tárep jaqsı ilip turıptı, mına shep tárepine oń tárep gittay qozǵalayıq, uyat boladı. Al, ketti, keyingisi. O! Al, qanday qosıq? Tolıq ayta almayman, maǵlıwmat. A? Tolıq ayta almayman. Joq, ayta almayman degen ne? Tolıq ayta almayman. Ne? A? Молодой. Молодой, izi? Tolıq ayta almayman endi. Bilgenińshe aytsa, bilgenińshe. Júregim meniń молодой. Qalǵanın endi. Ay, tandır shıǵır seniń, a. Yaqshı. Kim tolıqtıradı? Kim tolıqtıradı? Kim tolıqtır? Júregim meniń золотой, júregim meniń молодой, doslarım meniń золотой. Oybay, qanday? Eki qatar. Eki qatar. Yaqshı, raxmet. Sonda da raxmet. Aǵayinler, tuwısqanlarǵa qol shapalaqlar bolsın, raxmet. Ay, mına oń jaq uyattı. Bir qosıq tawıń хотя бы. Al, bılay qarap turaman, sizlerge qarap turaman. Mına jaqqa qaramayman. Keyingisi, jiber. O! Al, qanday qosıq, kim aytadı? И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Kim aytqan? Yuriy Shatunov. Shapalaqlar bolsın, raxmet, bereket tabay. Raxmet. Zor aytadı ekensiz, biyshara Yuriy Shatunov tiye bersin, basın bir kóterip taslap qoyǵan shıǵar, meni esitiledi ǵo dep. Raxmet, bereket tabıń, aman bolıń, saw bolıń. Yaqshı, boldı. Muzıkadan óttińiz, muzıkadan óttińiz. Endi mınanday qılamız. Oń tárepti Erboldıń komandası dep alamız, mına oń tárepti, shep tárepti Erboldıń ómirlik joldası Kamilanıń komandası dep alamız. Sonıń ushın endi birinshi bolıp Erboldıń komandasınan baslaymız. Tek sizlerge tiyisli boladı, sizlerge, oń tárepke tiyisli boladı. Kim qaytıp qatnasadı, sizlerge baylanıslı. Tayın ba? Ekrannan oyın ketedi. Tek sol oyındı jaqsılap qaytalap berseńiz boldı. Komanda Erbol birinshi baslap beredi. Kettik qáne, al, komanda. O! Esimniń balǵa bisayı. Oy! Esimniń balǵa bisayı emes, bal. O! Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya, esimniń balǵa bisayı emes, Balqıya. Erbol! Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Shapalaqlar! Raxmet. Mına tuwısqanlar, mına stolǵa, mına stolǵa men raxmet aytaman. Erboldıń bóleleri, qozǵalmań, yaqshı ma, sóytip otıra beriń, sol qozǵalmań, tandır bir ne qıladı ǵoy, bir bolmaydı ǵoy sizlerge, sol otırıń, sol qozǵalmań. Al, aǵayin tuwısqanlar, kórdińiz ǵoy, ya, Erboldıń komandası qaytıp islegen, bir eki stol-aq dep ne qıldı bolǵan. Al, masqara bolmayıq, yaqshı ma? Kamilanıń komandası tayın ba? Shep tárep, hámme tayın ba? Kettik qáne, komanda Kamila. Kettik al. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Raxat! Я подарю вам лилии, жёлтые, красные, синие. О! Я Janım deydi, janım. Masqara, masqara, sizler menen qatnasa beriw kerek ǵoy до конца, ne? Mına stolǵa raxmet, ana dayılarına, в общем, raxmet. Biziń ájaǵamlar, aha, aha. Mına stoldan hám bar raxmet. Ana stol kim o? Qudaǵaylar, sizlerge ulıwma raxmet, qudaǵaylar, bereket tabıń, aman bolıń. Usı jerden shıǵıp bolıp, hámme biz úyge ketemiz, yaqshı ma? Raxmet. Al, tayın ba? Al, endi Erboldıń komandası tayın ba? Kim, bóleler? Kittay qozǵalayıq ta, kim, qasıq-vilkilerdi kittay qoyıp turıp, yaqshı ma? Kittay qozǵalayıqsa, bóleler. Tayın ba? Jiber qáne, komanda Erbol. Al! 오빤 강남스타일. O! 강남스타일. O! 옵, 옵, 옵. 오빤 강남스타일. Aha. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Janım! В общем, sizlerdi jaqsı kórip qaldım ǵoy men bárińizdi. Bul Instagramnan jazaman bárińizge. Bóleler, raxmet, sizlerge de raxmet. Qozǵaldıńız, biraq gittayına qabaqlarıńızdı ashıp otırıńızshı, mına birewlerge aytayınshı, mına bir qabaǵın úyip, tandır shıǵırtap, kúnlikke paxtaǵa kelgendey qabaǵın úyip otır ǵoy tap. Mına tura tur, endi kim turadı? Al, endi kimniń? Kamilanıń komandası. Kim? Raxat, sizler kitte qozǵalsańız ǵoy, janım-aw, dım otırıp qaldıńız ǵoy, kitte qozǵalıń da, ayatta. Sizler, mına, точно Erboldıń joraları ma? Há? Aha, boldı, otıra beriń, qozǵalmań, sol tógip ketken tógindey otıra beriń, qozǵalmań. Aha, tayın ba? Komanda Kamila, kettik, al. Jiber. Al. O, qudalar. Raxat. O, janım deydi, raxmet. Ulıwma, bes, bes, bes. Házir kelemen. Bes. Sizler ne bolsa qayta beresiz be? Qur, ne bolsa, ya? Ne bolsa, kiti aralasıp otırıń da, uyattı kim, aǵayinler, oybey, raxmet. Endi Erbol, Kamila dep ayırmaymız, endi общий awızbirshilikti kóremiz. Общий, hámmege tiyisli. Erbolǵa da, Kamilaǵa da awızbirshilik kóremiz. Ket, qáne, общий komanda. O! Al, al! O! Áne, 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 áne! Ahay! O! Raxmet. Ay, 1000 som berip ayttıra almay, qoydıra almaysań deyshi, keyin gidday ne qılıp turıń endi. Boldı, raxmet, janım-aw. Bastırıp kiyatırsız ǵoy sizler, Ámir Temirdiń láshkerlerindey bolıp. Raxmet sizlerge, mına dayılar ma? Dayılar, ar jaqtaǵı qudalar, biziń mına stol, apamlar, raxmet, ulıwma dım basqasha ekensiz, ulıwma, raxmet, bereket tabıń, aman bolıń, saw bolıń. Endi mınanday qılamız, úshinshi shárt, úshinshi shárt. Podarkiler qayaqta? Podarki, podarkiler qayaqta? Nerge ákep qoyıńshı, kózimizge kórseteyik. Izi. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. Yaqshı, mınanday qılamız, adam jıynap tura bereyik. Erboldıń komandasına bes adam, Kamilanıń komandasına bes adam. Parqı joq, kim bolsa da ayırmaymız. Aǵayin be, tuwısqan ba, klass pa, qońsı ma, qarap atqanımız joq hesh zatına. Пожалуйста, kele beriń. Erboldıń komandasına bes adam, biziń Kamilanıń komandasına bes adam. Keliń de, dayılar, qudalar. Sultan qáne, Sultan? Aha. Sizler kimniń komandası? Kimniń komandası? Erboldıń ba? Aha. Aha, mına jaqqa bılay turıp alıń, mınanday qılıp turıp alıń. Sizler mına jaqqa shıǵıń, Kamila, mına jaqqa shıǵıń. Mına jaqqa shıǵıń. Kamila, mına jaqqa shıq. Kamila, mına jaqqa shıq. Erbol, mına jaqqa shıq. Aha. Ay, mınanday bolıp turıń, mına sızıqqa, mına sızıqqa. Sizler mına sızıqqa turıń, mına sızıqqa. Dúp-dúziw bolıp. Ana, soldattay bolıp turıńshı, bılay qarap, bılay qarap. Bılaylaw, bılaylaw. Aha. Так, al. Sizler ne kóbeyip kettińiz? Birew сокращениеge shıǵarıp jiberiw kerek. Поняткаń bar eken, boldı, raxmet, bereket tap, túsinetin adam ekenseń, bereket tap. Allayar ma? Janım deydi, usınıki dáwir ǵoy házir, usınıki ómir ǵoy. Ya kredit joq, ya qatın joq, ózime ózi ház etip, balalıq ǵoy, raxmet, bereket tapsın, aman bolsın. Ne, neni sheshe almaysız tursız? Mına jaqqa birew ne qılǵan deydi? Óy, bir sizler hám sanasıp qatıp qaldıńız ǵoy. Bir qosılsańız boldı ǵoy. Обязательно ol Erboldıń tuwısqanı ya Kamilanıń tuwısqanı bolıw kerek emes. Tek sonıń atınan shıǵıp berseńiz boldı ǵoy. Júdá bir dokument tekserip júr ǵoy mınalar. Mine, mınaw anań aǵayini emes ǵoy, nesi emes ǵoy. Tekseremiz, DNKǵa baramız dep. Raxmet, bereket tabıń, aman bolıń. Sonıń menen házir sawǵa sálemler keledi. Erbol ushın до конца ma? Kamila ushın до конца ma? Пожалуйста, raxmet, bereket tabıń, aman bolıń. Tiykarǵı oyındı baslamastan aldın sizlerdiń psixologiyańızdı, improvizaciyańızdı, sawatıńızdı, til alǵıshıńızdı sınap kóremiz. Sonıń ushın birinshi Erbol, Eden baslanıw kerek. Erboldı bir sóz benen, шикарный sóz benen maqtaw kerek. Erbol, máselen, erkek, Erbol, jáne bir zat, qálegen tilde. Sizler K, Kamilaǵa tayarlanıp turıń. Kamila, kompot demeysiz ǵoy endi, sol mánide deymen de, ulıwma, sol mánide, ne zat? Пожалуйста, пожалуйста. Qudayǵa shúkir. Aqshalay. Aqshalay, aǵayin tuwısqanlar. Aqshalay, házir meniń qolımda 200 000 som pul bar, aǵayin tuwısqanlar. Qaysı komanda birinshi orındı aladı, beremen. Razı bolasız, yaqshı ma? Umıtıp ketkeysiz de, ya Alla, meniń qaltamda ketkey de ózimnen. Astagfirullah. Al, sonıń menen sizler K-ǵa tayarlanıp turıń, sizler Erbol. Erbol. Erkek. Erkek. Erbol. Erekshe. Erekshe. Erbol. Er minez. Er minez. Erbol. Естественный. Естественный dedi ǵoy, masqara. Erbol. Er jigit. Er jigit dedi. Shapalaq, durıs degenler. Kamila qayaqta, Kamila? Mınanday bayıń bar eken ǵoy, masqara. Házir bilip atırmız. Чёткий bayıń bar eken. Kóz tiymesin, aman bolsın. Al, Erboldı maqtap boldıq. Endi Kamilaǵa qarap ótemiz. Kamila. Kámpit. Kámpit dedi ǵoy. Kamila. Kórkem. Kórkem. Kamila. Королева. Королева dedi ǵoy. Kamila. Кока-кола. Кока-кола? Janım-aw. Búyrekke zıyan deseshi, qullası. Kamila. Красавица. Красавица Kamila. Крутая. Shapalaq, al. Boldı. Sizlerdiń improvizaciyańızdı sınap kórdik. Мощный, мощный, gáp joq. Endi sizlerdiń awızbirshiligińizdi sınap kóremiz. Jáne bir márte 5 sekund waqıt beredi. Oylasıp, komandańızǵa qálegen bir at qoyıp jiberiń. Oylasıp, komandańızǵa qálegen at. Bir, eki, úsh, tórt, bes. Boldı. Stop. Al, boldı. Stop. Boldı. Erboldıń arın arlap, jırın jırlaytın komandanıń atı? Tuwısqanlar. Tuwısqanlar dedi ǵoy, raxmet. Al, Kamilanıń arın arlap, jırın jırlaytın komandanıń atı? Baxıtlılar. Shapalaq bolsın, al. Психологический ataka urıp turıptı ǵoy, tiykarı túsingen adamǵa men túsinip turman ǵoy, bilip turman ǵoy, anaw tuwısqanlar dep edi, mınaw baxıtlımız, yaqshı. Raxmet, aman bolsın. Endi mınanday qılamız. Psixologiya, improvizaciya bári tawsıldı. Endi fizicheskiy sizlerdiń jaǵdayıńızdı kóremiz. Ortada muzıka ketedi. Kim muzıkaǵa jaqsılap, sup-sulıw qılıp, точный ritmǵa túsip oynasa qaladı. Kelistire almaǵan goodbye, Amerika, kete beresiz. Qapa bolmaysız. Kelistik pe? Kelistik. Sonıń menen, baxıtlı, kim, gózzallardan bir adam shıq, sizlerden hám bir adam shıǵıń, qálegen adam. Birinshi bir tanısıp jiberemiz. Qanday aǵayin, atıń kim? Olya, men Muhabbattıń jiyenimen. Olya, Muhabbattıń jiyeni. Erboldıń sestrası Gúlnara. Gúlnara sestrası. Kásip-kárińiz? Nan sataman. Nan cexta, aha. Házirshe úy biykesi. Jumıs islemeysiz. Isleme, tandır shıqır. Hesh kim islep atqan joq. Isleme. Jat, awa. Al, sonıń menen tayın ba? Tayın ba? Úy biykesi против nanǵa, ket, qáne, muzıka, al. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Úy biykesi! Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Qızlar нарахати, балдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Qızlar нарахати, балдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Qızlar нарахати, балдар. Stop, stop. Masqara, úyde qurıp otqanım joq deyseń ǵoy, ya, masqara, YouTube'tı qoyıp alıp. Sen ulıwma nan, sen ulıwma basqasha ekenseń ǵoy, ya. Óziń bulochkaǵa usap alıp, sup-sulıw bolıp, oybey, astaǵfirullah. Berma jaqınla, berma jaqınla, berma jaqınla. Xalqım, dawıstı sizler beresiz, al. Úy biykesi qalay oynadı? Qudayǵa shúkir, oynadı, boldı, boldı, oynadıń. Nan cex qalay oynadı? Raxmet. Avtomaticheskiy bismilladan komandańızǵa bir-bir ochkodan ákeldińiz. Bir ochko sizge, bir ochko sizge. Boldı, ornıńızǵa bara beriń. Al, keyingisi sarı. Bermenge kim? Aha, berman jaqınla. Tanısamız. Maǵan kittey jaqınlay ber, meniń juqpalı keselligim joq. Onday 6 aydan ótip turǵan adamman. Berman jaqınla dep jańa aytıp em mına jaqqa. Tanısamız. Yadlap tur. Tanısamız. Erboldıń sestrası, Bóle. Bóle. Siz neden keldińiz be? Awıldas pa ya Qazaqstanda? Yaq, usı awılda. Awıldas pa? Aha. Dayı jeńgesimen Erboldıń. At qoyılǵan ǵoy sizge, ya? Awa, Baxıtlılar. Tandır shıǵıp. Psixolog joq ya arańızda, ya? Уже nerv ketip atır ǵoy biziń ne. O, tanısayıq degende atıńdı aytsa, janım-aw. Rıslı. A? Rıslı. Jaqsı bolǵan eken. Aha. Zamira. Zamira, kásibiń? Tárbiyashımın, házir dekrettemen. Tárbiyashı, baqshada. Aha, boldı, dekrettesiz, bala tárbiyası menen. Allanıń bergenleri neshew? Úshew. Baxıtlı bolsın. Shapalaq turıń, Quda qálese. Úsh perzenttiń anası. Siziń? Tárbiyashı. Siz hám tárbiyashı? Eki balalı. Как раз eki bala. Aha, boldı, bereket tap. Anada internetke shıǵıp júrgen baqsha ǵoy, basqa baqsha ǵoy. Awa, boldı, yaqshı, al, yaqshı. Berma jaqınla, berma jaqınla, jaqınla. Eki tárbiyashı bir-birine против. Ketti, qáne, muzıka, al. Aha, tárbiyashı! Oyınǵa túsip sanatıń, qúdiretin kórsetip. I feel nice, you look nice. 널 보자마자 나 어머나 땡 잡았어. Don't think twice. Boldı, boldı, tárbiyashılar, boldı. Bildik tárbiyańızdı. Bermege jaqınla, berma jaqınla, berma jaqınla, berma jaqınla. Ana, bilinedi da, mınaw úyde otırǵan tárbiyashı ǵoy. Dem alıs, tınısh, ózime ózi. Mınaw jumısta júrgen biyshara, mánisi joq, ózi nervi shıǵıp júr. Búgin hám jumıs emes pe? O, balalardıń tárbiyası ańsat emes ǵoy. Sonıń menen dekrettegi tárbiyashı qalay oynadı? Janım-aw, óz-ózlerimiz qappız ǵoy, штучный, ya, mına jerde tek. Al, sonıń menen islep atqan tárbiyashı. Qudayǵa shúkir, apamlar turıp ketti ǵoy ana jaqta. Apa, raxmet. Bir ochko aldıńız, siz hám bir ochkonı berdik sizlerge. Raxmet. Ornıńızǵa bara beriń, raxmet. Al, keyingisi, qızıl kóylek, berma jaqınla. Kim, kostyum shalbar, berma jaqın. Ne, ayaǵıń qıysayıp júrse, ne qılıp júrse? Neniń iyesiń? Al, tanısa bereyik. Atım Qırmızı. Erboldıń ájapasıman. Erboldıń ájapası Qırmızı. Sulıw at eken, raxmet. Jamila, Kamilanıń ájapasıman. Janım-aw, sen bir táp berdige kelip turǵanday sóylep tursań ǵoy maǵan, jan. Urısayın dep turǵan, kelshi, urısayıqshı dep turǵan mınańnıń dawıslarına. Kásibińiz? Úy biykesi. Úy biykesi, jumıs islemeysiz? Isleme, tanıdırshı, sen hám birge, aha. Салон красоты. Салон красотыda elektrik bolıp isleymen dep jiberse. Al, sonıń menen, bermen jaqınla. Tayın ǵoy, a? До конца ǵoy, a? До конца ǵoy, a? Al, úy biykesine против салон красоты. Kettik al. Taw basında búldirgi terip bersem jeyseń be? 18 be, 25 qayta keler deyseń be? Taw basında búldirgi terip bersem jeyseń be? 18 be, 25 qayta keler deyseń be? Eh, janım Gúlayda, bayaǵıday kún qayda? Óstip-óstip án salsam, kóńlińe unay ma? Eh, janım Gúlayda, bayaǵıday kún Hey, lady. Oh, yeah. Boldı, sarbaslar, boldı, sarbaslar, ne qashıq. Astaǵfirullah, ekewi hám jilli ǵoy mına ekewine, raxmet. Qızım úyde qılıǵı. Túsindik. Berme jaqınla. Нормально ǵoy, a? Onday zat joq ǵoy, давление, давление, áytewir, нормально ǵoy, a? Bárimiz seniń izińde júrmeyik, janım-aw, qulap qalıp. Al, sonıń menen, siz úy biykesi me edi? Úy biykesi degenler. Чёткий. Aha, салон красоты degenler. Qudayǵa shúkir, Qudayǵa shúkir. Balalardı alıp eplep atırmız ǵoy, al. Sonıń ushın автоматически bir ochkonı aldıńız, hadal miynetińizge. Taqta jańa. Oy, mına bir jerde turmaytın bále eken, sen hám aldıń, tura ber, tura ber, boldı. Izińnen jiberemen ózim, boldı. Tura ber, raxmet. Kim? Berman, siz, oybey, sizler barǵan sayın irilesip baratsız ǵoy, berman keliń, jaqınlań. Astaǵfirullah, raxmet. Xalıqqa qarań. 10 degen cifr kórinip tur ma uzaqtan? Raxmet. Al, tanısamız. Day. Kelinimen. Oybey, millet etip ayttıń ǵoy, tamam. Kelinimen men dep. Oramalıń qayaqta deymen. Aytamız. Sulıw qızdıń jeńgesimen, dayı jeńgesimen. Dayı jeńgesi. Siz hám jeńgesi, ya? Awa. Ha, atıńız? Jazira. Jazira. Gúli. Gúli. Nurik dep esittim. Boldı, yaqshı. Aha. Kásibińiz? Úy biykesi. Bárińiz tabısqan ekensiz ǵoy. Diplomlarıńız bir eken ǵoy bárińizdiń, ya? Siziki? Restoranda салатница. Пожалуйста, салатница. Aha. Sál bermanlaw shıǵamız. Bermanlaw shıǵamız. Aha. Jibere bereyik pe? Точно ma? Aha. Al, jiber qáne, kettik. Úy biykesi против поварǵa. Al! Открываю двери без ключа. Налетели, как саранча. Стоп! Boladı, jetedi. Jetedi, jetedi, tiykarı jetedi. Jetedi. Главный densawlıq. Jetedi. Kerek emes tandır shıǵır. Tandır shıǵır. Bir подарок ushın ólemiz be sol? Al, sonıń ushın bir ochkonı sizge berdik. Juwan bir ochko berdik sizge. Jińishke bir ochko berdik sizge, yaqshı ma? Зато ochko, ochko. Aha, keyingisi. Ke, ke. Jańa ózlerińiz keldińiz. Aha, qızıl kóylek, kók kóylek. Aha, tanısamız. Roza atım, qońsısı. Qońsısı Roza. Záriypa, jeńgesi. Jeńgesi. Kásibińiz? Tárbiyashı. Tárbiyashı? Úy biykesi. Úy biykesi. Banklerdi basıp, úyde jatırmız deyseń, Qudayǵa shúkir. Tawatın adam bar, sawatın adam bolsa boldı degen, raxmet. Boldı. Al, Esatqa nerviń shıǵıp turǵan joq pa? Bári zor. Óz mineziń sonday da, ya? Men uratınday bolıp tursań ǵoy sen birewdine. Al, sonıń menen tayın ba? Tayın ba? Jiber qáne muzıka, ket. Al. Ahay! Tárbiyashı! Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах, тащит дальше, он решает всё. Посёлок городского типа, это месть, я, моя Азия, это меняет мир, давай перейдем рассказ, нас было трое, двое, под силу. Как тебе такое, Маскелан? Есть жила? Узнать, кто такой Чида, а? А? Ага. ما انا مش بشرب، ما طلعش عصير، انا كده بشرب، شايف عصافير ودماغي بتعمل بام بام بام. Стоп! Raxmet, Raxmet. Sen ne boldı saǵan, berman kelshi. Hesh jeriń awırıp turǵan joq pa? Jaqsı ma, normalno ma? Janım-aw, qattı úyge shógip qapsań, biraq sen de dım qozǵalmadıń ǵoy, janım-aw. Mınaw tárbiyashı, raxmet, bereket tapsın. Ne bolıp atır mına jerde? Ne, áy, sizler? Ne? Ne bolıp atır? Gilgiy sarıbaslar bılay qarap juwırıp ketti ǵoy, ne mınaw? Raxmet, bereket tapsın. Al, sonıń menen úy biykesi qalay oynadı? Berman jaqınla. Úy biykesi qalay oynadı? Bári úyde otırǵanı sebep, kóshege júrgende. Aha. Al, tárbiyashı qalay oynadı? Janım-aw, поддержка bar, Qudayǵa shúkir. Bul isenip otır, qorqıp hám otqan joq. Ana jerde bir-eki sol bar isenip otqan, soǵan isenip otır. Bereket tapsın. Sana, boldı ma? Birew qap qoydı ma? Ke, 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 ke. Ne qılayın degen edi, berman ke. Kele ber. Kim bar? Kim qarsı shıǵadı mına qızǵa? Kim qarsı shıǵadı? Ya, ishińizden-aq shıǵa bersin, bolmasa qálegen, parqı joq. Boldı, kele. Qoya ǵo kim? Shıqtı уже. Qoya ǵo. Berman jaqınla. Tanısayıq. Venera. A? Venera atım. Venera. Usap turıptı da. Sizki? Qundız, Muhabbattıń jiyeni bolaman. Aha, jiyeni. Kásibińiz? Tuwısqanı, Erboldıń. Kásip-káriń deymen, kásip-káriń. Toqqa, gazge puldı qayaqtan tólep otsań, ne islep atsań, nandı qaytıp jep otsań deymen. Salatnica. Ey, sonı aytsayshı. Jeke isbilermen. Jeke isbilermen. Sır bolmasa. Qayaq ekenin aytpay-aq qoyayın, ózim bilemen ǵo. Qullasında jeke isbilermen, aqsha bar, qorqıp turǵan joq, Qudayǵa shúkir dep tur ǵoy. Anaw dep qaqayǵanıńnan-aq sezdim, ay, ay, usınıń bir bálesi bar-aw dep, уверен turıptı da ózinen. Mınaw qulap keteyin dep tur, berman jaqınla. Aha, berman. Urısqaq. Tayın ba? Jeke isbilermen. Повар tayın ba? Jiber qáne muzıka. Ket, al. Aha! Повар! Boldı, stop. Jaǵdaylarıńız belgili boldı. Kele qoyıń, kele qoyıń. Belgili boldı jaǵdaylarıńız. Aha. Siz de shıdamay tursız ǵo. Muhabbat apanıń kóylegindey bolıp tursań ǵo, túrińne. Да ты чё? Al, sonıń menen salatnica degenler, повар degenler oynadı, Qudayǵa shúkir, oynadı. Tura tur, shıdasa kittay. Isbilermen degen. Qudayǵa shúkir. Avtomatiski alıp kettińiz ǵo bir-bir ochkodan. Boldı. Orınlarıńızǵa barıp turıń, endi orınlarıńızǵa barıp turıń. Priz beremen ǵoy, kittay shıdasa, naǵıp shıqpadı dedim-aw, sol bir toyda bir urısqaq shıǵatın edi, naǵıp shıqpadı dep edim, Qudayǵa shúkir, shıqtı ǵoy, mine, Quday taala berdi ǵoy aldımnan. Al, endi общий dawıs beremiz. Общий Erbol degenler al. Óz-ózlerimiz isteseyshi. Sırttan adam joq, papa, mamam ashpan, bárimiz sepleymiz deseń. Al, общий Kamila degenler. Qudayǵa shúkir. Endi mınanday qılayıq. Birinshi orındı ya Erbol, ya bolmasa Kamilanıń komandası alıw kerek. Durıs emes pe? Durıs emes pe? Endi men bir nárse aytayın, men bir nárse aytayın. Личный men ózim Erbol ya bolmasa Kamila dep ayıra almayman. Ayıra almayman. Ayırıwǵa da haqım joq. Sizlerdiń hám haqıńız joq. Alla taalam, Alla taalam qosıp qoyǵan usı eki jan, bizler onı Erbol, Kamila dep ayıra almaymız. Sonıń ushın búgingi toyda birinshi orındı Erbol menen Kamilanıń muhabbatı aldı degenler, shapalaqtı uramız, aǵayinler, qáne. Janım-aw, sen ózińniń kim ekenińdi bilseń, házirgi jol menen júrmeseń, meni de múldem sen. Durıs emes pe, Muhabbat apa, ya, ayırıwǵa haqımız joq. Mine, eki qudaǵay. Kelińshi, eki qudaǵay, berman kelińshi, eki qudaǵay. Qızıq kóreyikshi. Ya. Bir komanda utıw kerek pe? Ne deydi? Ha? Aha. Aha. Aha, aha, aha. Пожалуйста, raxmet. Ya. Ya, tura tur, endi bir zat aytayın. Mına qız durıs aytıp turıptı. Aha, aha. Mına qız durıs aytıp turıptı. Bir komanda utıw kerek deydi. Bizler nege shıqtıq deydi. Shıqqannıń ózi millet etip tur ǵoy, janım-aw. Raxmet, bereket tap. Ne qattı aqıllı ekensiz, qattı ne ekensiz. qattı поняточный ekensiz. Bir rayonǵa bir hákim bolatın qatın ǵoy bul. Raxmet, bereket tap. Raxmet. Aha. Al, mına eki adamǵa bir shapalaqtı uramız ba, mınanı qarasań ǵo. Uldı ósirgen, qızdı ósirgen. Qudasha, qudasha, boldı, yaqshı. Uldı ósirgen, qızdı ósirgen. Jaqsı bolǵan eken, qudasha ma? Jaqsı bolǵan eken. Hay, hay, aha. Uldı ósirgen, qızdı ósirgen eki mamam meniń, aman bolsın, mine. Qanatlıǵa qaqtırmay, tumsıqlıǵa shoqtırmay, usı biziń Erbol menen Kamilanı usı kúnge, usı dárejege alıp keldińler. Aman bolıń, saw bolıń, áne. Usı eki mamama shapalaqtı uramız, aǵayinler. Kúlimlese altın quyash, sizge uqsar anajanım. Kúlimlese altın quyash, sizge uqsar. Mamalarımızǵa shapalaq! Я подарю вам ромашки, и Айгульке, и Наташке. Я подарю вам все цветы, навсегда в сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода. Raxmet. Kim? Júdá bir urıstan kelgendey qushaqlasıp bárińiz. Boldı. Ne qılıń, jazdırıń, jazdırıń. Raxmet. Boldı, yaqshı, yaqshı. Boldı, boldı. Óybey, soń men podarka qayaqta dep nervim shıǵadı ǵo sonday adamlarǵa, ne dedim, podarka ushın shıqqanday, abıray ushın shıǵıń deymen ǵo. Raxmet, aman bolsınlar. Endi mınanday qılamız, aǵayin tuwısqanlar. Tak, raxmet. Erboldıń arın arlap, Kamilanıń arın arlap, jırın jırlap shıqqanıń ushın. O jerde jańa ayttım ǵo men sizlerge, Kamila, Erbol dep bizler ayırmaymız hesh kimdi, aǵayin tuwısqanlar. Durıs emes pe? Aman bolıń, saw bolıń. Usı shańaraq ushın, usı xojalıq ushın shıqqanıńız ushın raxmet, úseytip kelgenińiz ushın. Sonıń ushın aman bolıńlar, saw bolıńlar. Usı jerde men, qolımda házir meniń 200 000 som pul bar, 200 000 som pul bar. Sonı sizler, Erboldıń komandası ǵoy, ya? Toy sizlerdiki, bilesiz be? Toy sizlerdiki, sizler toy berip atırsız, durıs pa? Bu ya Kamila, qudashalar, qız alıp otırmız, qızın alıp otırmız. Mına apamnıń qızın alıp otırmız bizler. Durıs emes pe? Aha, ana nelerin bárin qutıldıńız ǵoy, ya? Boldı, yaqshı. Yaqshı, aha. Al, sonıń menen sizlerdiń, mına Erboldıń komandasınıń qollap-quwatlawları menen usı aqshanı sıylaǵan halda qudashalarǵa bersem, razısız ba? Чё-то sen недовольный bolıp tursań ǵoy. Sen точный ǵoy, a? Rassań ǵoy, a? Ayaqqa ketkennen keyin Qudaydan tapqır dep atpa jáne. Jiberip atpa shesheńdi dep. Al, sonı menen kapitan komandı kim o? Kim? Ke, ke, салон красоты. Al, shapalaq! Kamila! Tuwısqanlar, tuwısqanlar, alıs ketip baradı, suwıtpańlar, tuwısqanlar. Endi tuwısqanshılıǵımızdı kórsetip, bawırlıǵımızdı kórsetip, eki tárep qosılıp oynaymız. Ket, qáne, Muhabbat hám de Gúlistan komandaları. Tuwısqanlar, alıs ketip baradı, suwıtpańlar, tuwısqanlar, tuwısqanlar, jaqın júrip jaqındı umıtpańlar, tuwısqanlar, tuwısqanlar, jıltıraǵan jalǵanǵa qızıqpańlar. Biziń Muhabbat anam hám de Gúlistan qudaǵaydıń bárshe tuwǵan-tuwısqanlarınıń húrmetine toyxanamızda sizler ushın saz-sáwbetler sizler ushın. Toylar bársheńizge qutlı, múbárek bolsın. Qarekeń edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylı meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Az edi dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Saǵınsam, kóre almasam, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Janıńa bara almasam, qasıńa bara almasam, qalay shıdayman, qalay, qalay shıdayman? Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń yarım. Aytpasam bolmay tur-aw saǵınǵanımdı, júregiń sezip júr-aw yaman saǵındı. Sálemim, emim, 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 emim. Kim aladı, kim aladı shegenani, ya? Men alaman, men alaman shegenani, ya. Kim aladı, kim aladı shegenani, ya? Men alaman, men alaman shegenani, ya. Davranımızda go'zallar, Shahrizod o'ynar jonim. Davranımızda go'zallar, Shahrizod o'ynar jonim. Shunday go'zal zamonda jonginam, sevgimizga bir bo'lsin. Shunday go'zal zamonda jonginam, sevgimizga bir bo'lsin. Kim aladı, kim aladı shegenani, ya? Men alaman, men alaman shegenani, ya. Kim aladı, kim aladı shegenani, ya? Men alaman, men alaman shegenani, ya. Yulduzlarga qarasam, o'ylayman jonim seni. Yulduzlarga qarasam, o'ylayman jonim seni. O'ylayman-u jonginam men seni. Qo'shig'imni kuylayman. O'ylayman-u jonginam men seni. Qo'shig'imni kuylayman. Kim aladı, kim aladı shegenani, ya? Men alaman, men alaman shegenani, ya. Kim aladı, kim aladı shegenani, ya? Men alaman, men alaman shegenani, ya. etemiz, marhamat, ortamızda Erboldıń dayısı Miyrastıń sorawları boyınsha ushamız. Erboldıń dayısı Miyrastıń sorawları boyınsha. Erboldıń dayıları Miyrastıń sorawları boyınsha ushamız. Вечером тёплым брожу один. Ты не сможешь вернуть её. Шепчет мне нежно дождь. Знаю, что встречу тебя с другим. Лучше это была б не ты, но рядом с ним ты идёшь. Я ж тебя так любил, так любил. Думал, что ты ждала меня. Что же ты сделала? Я ж тебя так любил, так любил. А теперь потерял тебя. А он тебя целует, говорит, что любит, и ночами обнимает, к сердцу прижимает, а я мучаюсь от боли. Со своей любовью фотографии в альбоме о тебе напомнит. Да, он тебя целует, говорит, что любит, и ночами обнимает, к сердцу прижимает, а я мучаюсь от боли. Со своей любовью фотографии в альбоме о тебе напомнят, о тебе. Вечером тёплым брожу один. Ты не сможешь вернуть её. Шепчет мне нежно дождь. Знаю, что встречу тебя с другим. Лучше это была б не ты, но рядом с ним ты идёшь. Я ж тебя так любил, так любил. Думал, что ты ждала меня. Что же ты сделала? Я ж тебя так любил, так любил. А теперь потерял тебя. А он тебя целует, говорит, что любит, и ночами обнимает, к сердцу прижимает, а я мучаюсь от боли. Со своей любовью фотографии в альбоме о тебе напомнит. Да, он тебя целует, говорит, что любит, и ночами обнимает, к сердцу прижимает, а я мучаюсь от боли. Со своей любовью фотографии в альбоме о тебе напомнят, о тебе. Raxmet, oynaǵan ayaq-qollarıńız talmasın, aǵayin-tuwısqanlar. Otırıp alıńlar, otırıp alıńlar. Raxmet, erteń azanda masqara uradı ǵoy ayaqlarıńız. Otırıp alıń, otırıp alıń, raxmet. Muhabbat apa, Muhabbat apa, siz keliń berman qarap. Qudaǵay qayaqta, qudaǵay? Gúlistan apa, Gúlistan apa. Qudaǵaydı alıp kelińshi. Qushaqlasa beredi ekensiz, bir zat bolsa. Qudaǵaydı ákeliń, keliń. Biziń Salamat jayına Erbol menen kim qáne? Erbol, Kamila, mına jerge keliń. Siz tur, tur, siz hesh jaqqa ketpeń. Usı jerde turıń. Erbol, Kamila. Qudaǵay apam usı jerde. Erbol, Kamila, keliń sizler, usı jerde turıń. Al, aǵayin-tuwısqanlar, men usı insanlardı biykardan biykar ortaǵa shıǵarmadım. Búgin Allaǵa shúkir, Allaǵa mıń qátle shúkir, biziń Baxtiyar aǵam menen Muhabbat anamnıń shańaraǵında bosaǵasında, qala berdi biziń Quwanısh aǵam menen Gúlistan qudaǵay anamnıń shańaraǵında bosaǵasında qattı quwanısh, aǵayin-tuwısqanlar. Allaǵa shúkir, biziń Allanıń bergen perzenti, biziń Muhammed Áli 1 jasqa tolıp, sonıń quwanıshın, jaqsı niyetin sizlerdey insanlar menen birge bólisiwdi Alla tárepinen bizler nesip kórip atırmız, aǵayin-tuwısqanlar. Jáne bir usı jerge ortaǵa shaqırıwımnıń sebebi, aǵayin-tuwısqanlar, yaq, ele emes, tura ber. Ortaǵa shaqırıwımnıń sebebi, Alla taalam biziń Muhammed Áliyge, jaqsılap tıńlań, aǵayinler, usı shańaraqqa, usı bosaǵaǵa, biziń Muhammed Áliyge jaqında úke dúnyaǵa keledi, aǵayin tuwısqanlar. Bir qol shapalaqtı ursańız arzıydı. Allaǵa shúkir. Sonıń ushın usı quwanıshtan usınday kúnde sizler menen bóliseyik dep, házir bizler, házirgi tilde aytıladı ǵoy, jańa gender party deydi, anaw, sonı ótkizip jatırmız, aǵayin tuwısqanlar. Bayaǵılar onday zat joq edi ǵoy, ya. UZI degenniń ózi joq edi ǵoy bayaǵılar, ya. Tuwǵannan keyin biletin edi ǵoy, durıs emes pe? Núwe, núwe dep, sol waqıtta biletin edi, astagfirullah. Házir endi zaman rawajlanıp baratır. Usı quwanıshımızdan sizler menen bóliseyik dep usı jerge keldik. Házir biziń Muxammed Áliydiń úkesi ul bala bola ma, qız bala bola ma, sizler menen birge tamashalawdı razı kórip otırmız. Birinshi bolıp hámme dıqqatımızdı monitorǵa qaratamız. Odan keyin shardı jaramız. Sálem, meniń bolajaq ákemen anasım. Men sizlerdiń muhabbatlarıńızdan jaralǵan kishkentay baxıtpan. Biraq ta kishkentay bolsam da, úlken quwanısh sıylaytınıma isenimlimen. Házir anamnıń qushaǵında jatıp, hár dawıstı, kóńil kúydi, miyrim menen muhabbattı seze alaman. Ákem naǵız er azamat bolsa da, júreginiń óte jumsaq ekenin bilip qoydım. Ol meni alaqanıma sıypap, kishkentayım dep erkeletkenden óte baxıtlı kúyge enemen. Al anam menen kúndiz-túni sóylesemiz. Aytpaqshı, meniń ul nemese qız ekenimdi hesh kim, тіпті anam da bilmeydi. Sizler menen tezirek kóriskim kelip júrgenlikten, házir qupıyanı asham. Biraq men dúnyaǵa kelgende bárimiz keremet kóńil kúymen oynaymız dep wáde berińizler. Wáde me? Jaraydı, sendim. Sálem menen, bolajaq. Bir, eki. Alla taalamnıń beretin perzenti. Tayınbız ba? Bir, eki, úsh! Ay! Alla taalam ul perzent berip atır. Muxammed Áliydiń úkesi. Shapalaqlar! Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa sen. Raxmet, aman bolsınlar. Alla taalamnıń ǵáziynesinde hámme nárse bar, aǵayin-tuwısqanlar. Alla buyırsa, sizlerdiń gúwalıǵıńızda biziń usı Erbol hám de Kamilanıń shańaraǵına, biziń Muhabbat anamnıń shańaraǵına Muxammed Áliydiń úkesi keledi, Alla buyırsa, Quda qálese. Sonday kúnlerde de jaqsı niyette tórt kóz túwel gezlesiw nesip ete bersin. Jáne bir márte toylar bársheńizge qutlı, múbárek bolsın. Oynaymız, kúlemiz, aǵayin-tuwısqanlar. Al sen sonday sulıwsıń, kim bólek, kórseteseń maǵan sasaǵıń menen júrek. Salamat hám de Jaynanıń shańaraǵı atınan marhamat. Toyxanamızda bir jaqsı saz-sáwbetler sizler ushın. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Bir dostım shaqırıptı Almatıǵa. Bilesiz, doslarım kóp Almatıda. Júr, dostım, aylanamız, tanc oynap shayqalamız Almatıda, Almatıda. Júr, dostım, aylanamız, tanc oynap shayqalamız Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Dostımnıń bilinedi saǵınarı, dos penen ómiriniń baǵı barı. Biz birge oynap kúldik, biz birge toylap júrdik Almatıda, Almatıda. Biz birge oynap kúldik, biz birge toylap júrdik Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. dawam etemiz. Marhamat, ortamızda Quwanısh qudanıń atınan yashamız. Jáne de inileri Jetkerdiń sorawları boyınsha. Quwanısh quda jáne de inileri Jetkerdiń sorawları boyınsha. Qudaları Quwanısh apamızdıń sorawları boyınsha shaqırıp. Osmondagi oyim degan eding-a, go'zallikka boyim degan eding-a. Osmondagi oyim degan eding-a, go'zallikka boyim degan eding-a. Qayerlarga ketib qolding, yorim, meni tashlab kelmaysan? Ura, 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 yongan yuragim, bilmaysan. Ura, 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 kuygan yuragim, sezmaysan. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla? Yo'llarimda devonadek yurmay qo'yding, darvozamga kechalari kelmay qo'yding. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla? Nega endi qo'ng'iroq qilmay qo'yding? Nega endi erkalab suymay qo'yding? Ey! Yok anladım bizi karada ayrılık yok. Buralarda benden başka kürkçü dükkanı yok. Hani bizi tanıştıranlar mutsuzken ortada yok. Bizde böyle aşkın şiddeti, merhamet yok. Bir yuva dedik, içine aşk ektik. Üç de çocuk istedik, kavgadan vakit yok. Bir yuva dedik, içine aşk ektik. Üç de çocuk istedik, kavgadan vakit yok. Evde yoq. Bir yuva dedik, içine aşk ektik. Üç de çocuk istedik, kavgadan vakit yok. Bir yuva dedik, içine aşk ektik. Üç de çocuk istedik, kavgadan vakit yok. Evde sıcacık yatak, istemezsen koltukta rahat. Yeter ki yanımda kal, ya da bizi baştan yarat. Evde sıcacık. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, жёлтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и Айгульке, и Наташке. Я подарю вам все цветы, навсегда в сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы Многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые дамы. Я подарю тебе пионы, о, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины без повода и без причины. Benden başka herkes aşk peşine gidiyor ama benden başka kimse kalbimi dinlemiyor. Senden başka herkes baht peşinden koşuyor ama gönlüm senden başka kimseyi beklemiyor. Kadınlar aynı, erkekler aynı. Seven de, sevmeyen de, bekleyen de aynı. Gidenler haklı, dönen yok geriye. Al birini, vur birine, her birisi aynı. Azar azar, kader bize ne yazar? Öyle gelmiş, öyle gitmez o kadar. Beni aşka düşman etme, yok yok, canım, niyetimi bozamam. Azar azar, kader bize ne yazar? Böyle gelmiş, böyle gitmez o kadar. Beni aşka düşman etme, yok yok, canım, niyetimi bozamam. Gúl alajaq, sawıttı salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay esimnen, kewlimdi alajaq. Gúl alajaq, sawıttı salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay esimnen, kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. IPhone kórgeni onıń tik-tok, tik-tok. Dúnyada onnan sulıw tabılmas, joq, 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 joq. Júrekke ótti yaman, házirshe júrek aman. Bir qarasta kózi oq, yaman, yaman, yaman. Janan, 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 aqlımdı aldı yaman. Bunsha sulıw, bunsha naz, yaman, yaman, yaman. Janan, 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 aqlımdı aldı yaman. Bunsha sulıw, bunsha naz, yaman, yaman, yaman. dawam etemiz. Marhamat, ortamızda Gúlistannıń inileri Alisher, Gúliydiń sorawları boyınsha ashamız. Gúlistannıń inileri Alisher, Gúliydiń sorawları boyınsha. Qaray romal basıńda, gánjimler qasıńda. Qaray romal basıńda, gánjimler qasıńda. Ózi neshe jasıńda, qız neshe jasıńda? Qayǵı qálem basıńda, ey, qayǵı qálem basıńda. Suw keledi basıńnan, diyirman tasıńnan. Suw keledi basıńnan, diyirman tasıńnan. Ákegińniń aylansın, Mahmut aǵań aylansın. Júzgenaydıń jasıńnan, ey, júzgenaydıń jasıńnan. Kóshli yol yorlama, qawınları torlama. Kóshli yol yorlama, qawınları torlama. Ey, yurtıńızǵa bir keldim, biyke, bizni qorlama. Tashkentlere keldim, biyke, meni qorlama. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Ala kóz gel beri, ay, qara kóz gel beri. Párdiywar, párdiywar, párdiywar geldi ma? Meni sever yarımnıń júregine dárdi bar. Párdiywar, párdiywar, párdiywar geldi bar. Meni sever yarımnıń júreginde dárdi bar. Oynap turǵan úsh qızdıń júreginde dárdi bar. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Ala kóz gel beri, ay, qara kóz gel beri. Ha, ha, ha. Hop, qáne. Ala kóz boy, boy, qara kóz boy, boy. Ala kóz gel beri, qara kóz gel beri. Ala kóz boy, boy, qara kóz boy, boy. Ala kóz gel beri, qara kóz gel beri. Ala kóz boy, boy, qara kóz boy, boy. Ala kóz gel beri, qara kóz gel beri. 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 Aman! Alvon-alvon gullaring olib, atrofingga nazarlar solib, mahallaga kelar eding, musiqani qo'yib olib. Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda. Seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, ko'm-ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'onardi seni mendan o'sha Guli. Ay, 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 ko'k Jiguli, ko'm-ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'onardi seni mendan Guli. qonımdı. Kók Jiguli, kók, kók Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Xosh Niguli, xosh Niguli, qizg'onardi seni mendan o'sha Guli, ay, ay, ay. Kók Jiguli, kók, kók Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Xosh Niguli, xosh Niguli, qizg'onardi seni mendan Guli. Baǵımdı aralap, júrekti jaralap, saǵındıradı sol qız, súygendi jazalap. Men saǵan ashıq edim, diydardı sabalap. Sen sulıw ediń, sen sulıw ediń, birinshi muhabbat. Sen 18de ediń, súygendi jazalap. Men saǵan ashıq edim, diydardı sabalap. Sen 18de ediń, súygendi jazalap. Men saǵan ashıq edim, birinshi muhabbat. Bayaǵı aq tallar sezimnen shayqalar, bayaǵı ashıq júrek súygenin qaytalar. Ol ashıq saǵan ele súydim dep aytalar. Qıyaldaǵı ármannıń shegi, esten ketpes balalıq lebi. Qanday jaqsı doslardıń kóbi, ómir ótip baratır áste. Quwanısh demlerdi saqlaymız este. Ketkenim bar abaysız qulap, kúlgenimde ishimnen jılap, doslarıńnıń barlıǵın ańlap, ómir ótip baratır áste. Quwanısh demlerdi saqlaymız este. Geyde sezimler júrekti utar, muhabbat dep dártleriń tutar, tańlarıń atar, kúnleriń batar, ómir ótip baratır áste. Quwanısh demlerdi saqlaymız este. Kúnleriń batar, tańlarıń atar, ómir ótip baratır áste. Quwanısh demlerdi saqlaymız este. Dos degeniń súyer taw bolsın, dushpanıńa qarsı jaw bolsın, bos kúnine doslar saw bolsın, ómir ótip baratır áste. Quwanısh demlerdi saqlaymız este. Ketkenim bar abaysız qulap, kúlgenimde ishimnen jılap, doslarımnıń barlıǵın ańlap, ómir ótip baratır áste. Quwanısh demlerdi saqlaymız este. Geyde sezimler júrekti utar, muhabbat dep dártlerim tutar, tańlarıń atar, kúnleriń batar, ómir ótip baratır áste. Quwanısh demlerdi saqlaymız este. Kúnleriń batar, tańlarıń atar, ómir ótip baratır áste. Quwanısh demler Kelinim kerek bolıp atır ǵo. Akimniń jası 50-de, asıqtım seni kóriwge, sezimimdi beriwge. Kelin kerek bolıp atır ǵo. Akimniń jası 50-de. Kúnde de, túnde de tıńdaytın, jasımız ótip baradı. Uyqımdı kelip urlaytın, biymálim qız kim boladı? Kúnde de, túnde de tıńdaytın, jasımız ótip baradı. Uyqımdı kelip urlaytın, biymálim qız kim boladı? Anamnıń kewli altın jol, kelini emes, qızı bol. Ákem de altın jaqsı adam, jigit biraq kóp jasaǵan. Anamnıń kewli altın jol, kelini emes, qızı bol. Ákem altın jaqsı adam, jigit biraq kóp jasaǵan. Kúnde de, kúnde de, túnde de tıńdaytın, jasımız ótip baradı. Uyqımdı kelip urlaytın, biymálim qız kim boladı? Kúnde de, túnde de tıńdaytın, jasımız ótip baradı. Uyqımdı kelip urlaytın, biymálim qız kim boladı? Kúnde de, túnde de, tım, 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 Aldınǵıday diskoteka qayda? Kóp sóylestik bizler qarabayǵa. Óter ediń paxta atızdıń boyınan. Yadıńda ma, ex, yadıńda ma? Burınǵıday diskoteka qayda? Kóp sóylestik bizler qarabayǵa. Óter ediń paxta atızdıń boyınan. Yadıńda ma, ex, yadıńda ma? Disko, disko, diskotekada tanıstıq. Disko, disko, diskotekada tabıstıq. Yadıńda ma, yadıńda ma, yadıńda ma? Disko, disko, diskotekada tanıstıq. Disko, disko, diskotekada tabıstıq. Yadıńda ma, sol bir kúnler, yadıńda ma? Atıńdı jazdım aq talǵa. Ketpey qasımda qala ǵoy. Súygenimdi ayta almadım da. Diskoteka, ax, diskoteka. Atıńdı jazdım aq talǵa. Ketpey qasımda qala ǵoy. Súygenimdi ayta almadım, wah. Diskoteka, ex, diskoteka. Disko, disko, diskotekada tanıstıq. Disko, disko, diskotekada tabıstıq. Yadıńda ma, yadıńda ma, yadıńda ma? Disko, disko, diskotekada tanıstıq. Disko, disko, diskotekada tabıstıq. Yadıńda ma, sol bir kúnler, yadıńda ma? taza. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Ey, tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Кездестік біз сол кеште тойда, дедім бірден анама я. Жүрмейді екен жүрекке айла, құдаша қыз молодая. Билеп шықтым ортаға қарай, құдашаға құшақ жая. Ей, қарындас, есімің қалай? Қара, Гая. Есімің Балқадиша емес, Балқия. Құдаша, билейікші, кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия, есімің Балқадиша емес, Балқия. Құдаша, билейікші, кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия. Балқия қыз ерінің балдай, махаббатқа жүрегім мас. Бара жатыр теңеуім қалмай, алма мойын қиылған қас. Сені сүйсе Балқадишаны, сені сүйдім, Балқияжан. Сыйға тарттым мен падишаны. Танцуй, мадам. Есімің Балқадиша емес, Балқия. Құдаша, билейікші, кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия, есімің Балқадиша емес, Балқия. Құдаша, билейікші, кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия. Есімің Балқадиша емес, Балқия. Құт, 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 құт. Айналайын сені туған анадан, көздеріңнен аққуымай қараған, сары, қызыл, жасыл көйлек инеңде, әлемнің сұлуы сендей садаға. Қызғалдақты тақ, тақ. Әулиеатаның ата-енеңе денсаулық берсін денеңе, дуа етпек бізден болсын, қабыл етпек сізден болсын. Жазакаллаху, жарылқасын, жақсылығын жақын етсін. Бәледен, бәтерден, қауіптен, қатерден Алла Тағалаң өзі сақласын. Алла Тағалаң берекетін берсін, құл баланың қуатын берсін. A, Qudayım, jarlıq et, jarılqawdıń ǵamın et, jerdi kókti xalq etken káramatlı qúdiret, Mádiynada Muhammed Túrk, sonda Xoja Axmet, 12 imam, tórt sharay, jeti xojayın pirlerim, hámmemizdi aman et. Rasulullah, Alla haq bersin, nesibeleriń baq bersin. Baslarıńızǵa baq qonıp, astınan altın taq bersin. Ustaǵanlarıńız altın bolsın, júzlerińiz jarqın bolsın. Júzimdey sayamanlı bolıń, gújimdey miywalı bolıń. Hámme úmit etken niyetlerińizge jetip, Qudayım, mına balamızdıń, Qudayım, ómir jası uzaq bolıp, oylaǵan niyetine jetip, baxıtlı jigit bolıp, úlken mına qarındasımız, jiyen qarındasımızǵa, Qudayım, úlken kelin jumsap, Qudayım, baxıtlı semya bolsın. Uldı uyaǵa qondırıp, qızdı qıyaǵa qondırıp, baxıtlı semya bolsın. Quda-qudaǵaylardıń semyalarına, aǵayin-tuwǵanlardıń hámmeniń semyasına, toylarda sıylap kelgen aǵayinlerdiń semyalarına hámmesi húrmet penen, Qudayım, amanlıq tileymen, toy-tamasha tileymen, hámmeniń toyları baxıtlı bolıp, aman bolsın.